Kasih sayang. Oh, darling nona do, kasih sayang nona do. Berbakti terus berbakti. Halo, selamat malam semuanya. Gimana kabarnya? Apa kabar? Apa kabar? Gimana kabarnya? Kawan, apakah seperti biasa, baik-baik saja? 𠊎想愛鑿開gudang門來。毋愛鬥上鬥下。這裡有gudang好鎖个。啦啦啦啦啦。哦，都靈。做个愛死會。你做洗衫褲啊？𠊎喜歡淨係擼啊！你毋係，你做洗衫褲。首先啊，𠊎想愛整𠊎个車啊。Jadi，落水都潑水，潑水，潑水。搓下，捽下，抹下个門，抹下个生珠，時間暗燒。時間無打到轉，時間都無等自家。𠊎按，該東西个鈴鐺，不過佢放个燈放上雲頂高去啊。這阿南徛轉去行十个路啊！該轉去看你兩間煙囪啊，該麼个轉啊？該沖過一包cement啊，鬥上鬥下，恁沖無問題鬥。但係該鐵用砍到，用一隻口一隻口啊，鬥个。唉。Oh, darling nona do, kasih sayang nona do, kasih sayang nona do. Oh, darling nona do, kasih sayang nona do. La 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 la. La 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 la. Malam, Lung. Udah makan belum? 𠊎頭先sore𠊎食了飯咯。𠊎頭先啊食一餐飯，今日啊，毋係頭先，今日頭先啊食餐飯。毋係，無有selera makan去哦。落水恁涼啊，makanya𠊎著衫。該頭先𠊎該滴搣下該蚊仔个身啊，搣搣下，又搣下該死冷。愛切開東西燒佢。愛燒佢先好啊，先做到。點落水了啊？今日落水落，該升忒高了啊，該升忒高無？該水運煞來啊，這擺該水下下運煞來，佢乜直直跌下啊，運煞飛下來啊，運煞來啊，該升較恁高，佢用鎖穩來啊。渴乜做，無alasan好，無一隻alasan無，毋會做个啦，tetap都愛做。你渴乜做，毋渴乜做，兩半歇乜做。因為到了啊，也無自家个貓，自家个，也無講到都自家个profesi啊，樣形啊。像有兜个毋使啊，佢毋使做。Dikarenakan佢都有樣个啊，有阿姐哈，佢阿姐恁多，佢个問到阿姐啊。做做下又發水啊，做做又發水，你啊memang落水洞哦。了，了，咩？了機，毋係了機。𠊎做門啊，𠊎想做門再，𠊎是燒恁多東西啊，愛轉恁重啊，你來有什麼？還有做。Selamat malam，大賊頭王公公。無名哦，bolos。𠊎改好了狗，趁機叫菜改好了狗了。這狗，你這有條狗啊？這狗佢出水啊，出來溫煞過啊，𠊎改出來。改出來，該賣到paralon呢，佢个水啊，打理過了。你都落你有水啊？這落大水个水打理好，鎖穩過。你看，若乜無食酒啊，也摎該人家酒醉酒醉樣个，若乜無食酒。無食酒啊，摎人家酒醉酒醉樣个啊，無食酒落去。講个啦。來，來，來，來，來，你把ကာ龍包了啦。把ကာ龍包了啦。啊，超乱。要不？做得鐵門恁多生死。這生死多過鳥毛啊！做得鐵門个生死啦，該生死話多過鳥毛。你該釘啊，這一、二、三、四，四樣釘啊！啊，這个cincin啊，又講Borobudur了啊，啊，鐵門又Borobudur了啊，又講Borobudur。又講這个cincin了啊，又講生珠了啊，又講這鐵cincin了啊，該毋係啦，布啦。布手啊，像个生死啊。該好好个鐵，長長个鐵，乜刀刀短短。來，放你來。做人个人這樣啊，用去扛乜扛，用去顛乜顛。該真人啊，毋會用刀啦，刀人係鑽空鑽空个哇。就像食到像牙牙个人咧，就恁樣啊，就長短个哇，刀長短，刀長短短，又來鑽空啊，你幾多千萬條空个鑽。你短个都鑽三支啊，長个，短个鑽三個空，長个鑽四個空啊。毋做事，人做你客人佛做到屬樣，做客人佛長短哈。毋做人發肥胖，咁咪毋係做落啊，狗馬養子樣个。做了翻來用打了啦，你看。做了又翻來用打了啊。這係用个情形係會學modus个樣哦。跈吾阿哥下山口樣去，跈吾阿哥修ilmu modus啊。這你做，做你成功無半夜。做啦，做嘴無輪餐啊。做到娘娘生下，做老啊狗馬養子樣啊。該爬跳舞人暗啊，這種長長又來鑽空啊，鑽又來打，打又來夾啊。Anak buah gitu. 𠊎个，𠊎隻兵子又無聽自家啊。佢个單儕做了啊，人包死。𠊎兵子佢个單儕開張無fit了啊，佢个量無fit个張啊。佢咩都毋曉聽自家啊，哈？佢咩都能害能害自家做佢个啊，自家又能害自家做自家个啊。像自家阿哥時啊，佢整趟腳車，你哦，你哦，等下喲，等下喲，𠊎屙屎喲，無就走穩出啊。趟腳車，細火，還有𢯭手佢啊，細火𢯭手佢，𢯭手吧，有老婆，老婆啊，啊，老婆會tahan个螺絲，佢鎖个螺絲，老婆會tahan哈。自家係無話kawan。該你兜你轉了啦，你轉你對腳个路無？你去轉你看你用細細个，你衝過包死咩啊？朝晨𠊎看到𠊎阿哥蹬腳車，蹬腳車，佢洗个嫂嫂啊，洗个嫂嫂𢯭手打鼾老師啊。佢對聯，佢開bengkel腳車哦，你看𠊎阿哥，阿哥開bengkel腳車哦，佢洗。佢就洗，該間恁無恁該做啦，腳車哦，腳車時時難搣啊。最難搣个係腳車哦。佢就洗，你哦，你哦。等下，樣个屙屎，樣个屙屎。無呀，開始間門个頭，砰，下啦。盡遽走出啊！盡遽走出，莫褲還走跌啊！目鏡還走爆啊！麼東西哦，麼東西哦，你愛打那老師哦，該鉗哪位，該鉗哦，該鉗哪位哦。兩公婆啊，蹬腳車路，你像你是哪風無？是哪風生死人咯，啱啱好？該人post出來，看是哪風。啱啱生个老个關公樣啊。爆死哦！這恁強哦！無人啊！啱啱好欸，像自家樣形，後輪缺到啊！後輪缺到啊！自家還係sayang哦，sayang你來下，嘿，𠊎還樣，𠊎乜應該同阿毛樣。你自家莫好喊到，喊國家樣个，該麼咬老虎咬到个，喊合家婆麼喊到啊，所以下一山口樣个辣哥頭，你个辣哥頭，辣哥就下洗，無洗屎朏啊，屎朏還無洗啊。你哦，你哦，哎，得閒啊，屙屎哦，無就走啊，走出啊，走仆下去啊，仆下去翻項，翻走。走出門買東西，買東西。像你个打鼾老師樣。你个打鼾啊，你老師樣。Padahal對个車鏈啊。Padahal對个車鏈啊。3隻零點鐘啊。3隻零點鐘還吂對好。Berarti該把無恁該買个東西个。3隻零點鐘嘛，kawan。該係毋係講見人，見人曉買个東西吧？毋係講有見人曉對个腳車鏈嘛，係，kawan哈。Berarti係講該樣形東西吧，berarti該都恁難對東西，恁難做東西。無下去講，無下去講，該喇喇个貨緊講你个啊，佢講个老公聽，講係啥樣？哦，該無打狗樣，講該無打狗了喎，你死啊！哼，講該樣係走線樣。係啊樣，你都無講佢个，又緊講你呢樣，啊係啦呢樣，啊糾結樣好个樣，也蠻好个。啊，臭臭个人嚇亂死了。為仰講到𠊎臭臭个人嚇亂死哦？喇喇喇个貨，緊講你，係啥樣？該無打狗樣。該走線个樣啊！你叫𠊎聽到kawan，叫𠊎講起來，把剁起來啊！該走線个樣啊！係啊，該都糾結樣。恁久，不如樣講到久，講便宜。該本日佢講帶20 derajat下个啊，30 derajat、40 derajat个啊。你聽𠊎叫啊，看。𠊎聽到𠊎手會黏下亂死了。你聽𠊎叫啊？你啊，還叫無過啊，你哈？叫無麼效果啊？嗱嗱个火樣，點去講你个樣，該啥樣，熬个不打狗樣，个酒仙个樣。恁樣佢會用講話啦，哥吼。恁樣啦，哥會用講話。係啊，啊，酒爺啊樣。啊，仰講人話，你會死啊，講。你叫𠊎聽到。佢仰講人龍哥啊。你叫𠊎，拖壞忒咧。啊，你叫𠊎拖咧壞忒，你莫講包肚去。啊，蠻好欸。你哦，你哦，麼東西哦？你買你哦，𠊎屙屎个哦。你愛打鼾咧，腳叉用，叫麼？叫螺絲釘啊。得下用，屙屎用。無下，買屎朏無洗啊，手再運出啊。一開始水間門砰啊，再運出啊，看，褲運再跌啊，仆下去，流汗啊。前堂走後尾，後尾又走前堂啊。但老師兩公婆好好个鎖，鎖樣个鎖貓，對腳叉鏈講到，開，講到開面个對腳叉鏈。恁樣个腳叉鏈脫得到，你有條鏈个啦。來分肋骨佢个樣。恁樣腳叉鏈無fit鏈子，恁大漢無麼會脫。毋係點對啊？分肋骨佢。你分肋骨佢咧，放起來。你看呢，你看，你看呢。嗱嗱个貨點點點講你个。啊，妹，該無打狗喲。該樣个酒仙喲。該樣个酒仙喲。無啊，手翻按下來，該酒爺喲，𠊎手像𠊎被年下亂死了，講。手像被年下亂死，分佢樣講咯。鐵膠洗佢傻傻啊，鐵膠洗佢辣哥啊。佢阿娘講阿龍親啊，該樣个酒仙喲。係啊，該就酒爺啊喲。被打死啊，樣啦，被打死啊，該𠊎聽到，𠊎聽到就無食飯个咧，叫咧哇，叫，恁叫。哎，叫死啊，今日。像自家養兩半條，全部都自家。辣哥，對頭連，妹啊下手啊，啊，番婆啊下手啊。自家，你成功無辦法你爬。啊，這車喊到一開轉到啦，了轉到意思講到，帶你做哈。佢就，辣哥意思佢話，愛開面結咯，有，愛開面結咯，佢啦。佢開面結，無長腳差咯啊。昨日𠊎有聽到下，jadi kan有，一新，正新認識到个阿姐。像淡白啦樣，哎，這樣，你腳差到買樣，係話毋係講喲。問你腳差到買的話，毋係講喲樣。一下塔个吂夠六年呢，一下塔吂夠六年呢。會仰若係話樣，係話樣。你買有个魚樣个到，樣个腳叉。佢連無換無，又換，又換又斷，又換又斷。樣了買新，這樣。買新樣，買新幾多鐳哪樣？你看樣，看那腳叉上有兜五條板樣。看哪樣，看佢買咩个，係講个奧林匹克樣，奧林匹克又BMX樣，又奧林匹克又BMX樣，又England mini吊線車都樣。有个England mini吊線車樣，係个England mini吊線車過貴樣。啊，有八條樣。係England mini吊線車都過貴樣。樣你托了，樣你看佢，你看恁樣整無？樣𠊎試試整先啦。𠊎試試整下來先。係有整，𠊎都整下來樣。樣佢連無買个過海無？有樣這樣。這滿這經濟無買好，樣你乜知樣。這經濟無買好啊，自家試先整下來先。佢車鏈會幾多鐳，會幾多鐳買呢？佢車鏈係有三天樣，有中等中等啊，有中等中等个價錢。係該天阿西里無打緊嘛，是單辣个都過貴啊。佢話講阿西里，阿西里無打緊嘛，是單辣个都樣啊，該都過貴。該這樣，該幾多鐳買換到該個海來了。該啊，有3條75樣，3條75樣，腳車鏈，這內銀恁會漏掉。毋係話樣，你个東西無買tahan，係話樣，該用个新底去做樣，用个新底去做，這無買tahan樣。該晡日話樣，係想愛試試，試試載𠊎老婆樣，用个腳車，載老婆去埔頭上試試騎啊，腳車運動樣，也上个輪都壞到樣，一下踏个輪都斷忒樣。𠊎毋會講佢，講你做麼个啊？樣，啊，山口洋樣，山口洋地方你乜知？這山口洋地方係樣，毋像臺灣、香港樣。係臺灣、香港係，凊彩凊彩毋會輸哪，樣，哦，係樣，係樣。佢問你食飽吂咧話？你食飽吂？哼，還食飯樣。到時有樣，隔壁分佢兩條荷蘭薯樣，才煠下來儕樣。吂食樣。隔壁有樣，朝晨隔壁有扛過來兩條荷蘭薯樣。來煠，煠个全部拉砧樣，荷蘭薯呢煠个全部拉砧啊。無等佢兩日來啊，好無？又問佢等佢兩日來好無？哼，死哦，那都。這阿姐這佢死哦哪。你腳一停啊，老上天啊，老裝米雞樣啊。總無這無樣，無這樣，就無這樣無。無這樣。你乜知？你乜知kawan？辣哥係麼人？辣哥麼人kawan？做麼个佢講？那啥你當時份還有儕荷蘭薯，係無變樣。無變自家个，自家翹到樣，希望攏學堂都無人學堂樣。該人該兩班學堂啊，該本來就2016年到這下都還吂辦啊。該本日講說愛撿巴塱个撿米，像巴塱个撿米哦，撿毋過咯。講啊，學堂吂辦佢講，講學堂落个老闆，就撿包煙呢，巴塱人都尋罵了。巴塱人尋罵。哎喲，樣淒涼哦，吼，樣係話，這毋係講叫這，恁淒涼啊。哦，這隻凶哦，這隻，這隻係乜有落个頭了。那個，masukkan mai. Masukkan mai kawan. Ai thuk mong mai chin ah. Muk chu mong mong ah. Las o thian las ah. Las o thian las muk chu mong mong ah. Ha. Ni mai ong si lah. 對，兩開四鐵門了。吂知佢變結手个人罵了喂，那個變結手个人罵欸。𠊎知佢會恁敢講吼。對，兩開四鐵門了。Oh, doleng nona do, kasih sayang nona do, kasih sayang nona do. 你哦，你會買東西哦，𠊎屙屎哦，你屙屎。你該打那腳叉喲。哦，pasukan elit, pasukan elit. 係哦，那個pasukan elit哦。恁香榴蓮哦，乜有榴蓮味哦。恁香榴蓮味啊。人都睡目睡笑啊。啦啦啦啦啦。哎，炸竹筍哦，你無變啊，kawan。竹筍尖belacan。食竹筍呢，食條咧，食條竹筍呢。你無竹筍尖belacan呢？呀，你本來个看到，哼，啥樣个死竹筍呢？早早，那個去山口洋pasar Turi，買一個老頭牙，半個老雞腳。一個老吊家，吊家就歹，頭牙就倒落盆肚去，就落椰糖，椰糖一落，雞腳打落，像醃滷汁樣，雞腳乃醃滷汁。毋驚死就毋會樣，揸雞腳樣，揸个雞腳過惡樣。揸了雞腳啦，意思過惡啊！Oh, doleng nona do, kasih sayang nona do, kasih sayang nona do. Oh, doleng nona do, kasih sayang nona do. 先喝啊，毋著咩？點落水啊，kawan。差半日。你拿雪咩？無，無你，愛你麼个？龍哥，酒啉等來。你今日對面該啲無賣酒啊？你無煮啊，賣个啥？無食酒食了了。食茶。收啊，東西啊先。佢毋會賣分龍哥，就到那，soalnya龍哥 tiap-tiap utang lama baru bayar係哇。Biasa無，𠊎無utang恁久，成下一隻禮拜，成下兩禮拜。Sebab話，mungkin佢哪空啊，到空啊。因為佢，佢係，佢毋能夠自家收utang啊，你敢毋敢收utang啊？你收utang該balong還差啦。該biasa人來同𠊎收utang樣啦，𠊎該balong utang樣。係佢敢毋敢𠊎收樣啦，佢balong還差超啊。其實毋敢了。燒到兩三萬噸、四五萬噸啊，balong還差，屋啊還差超啊。恁涼个天時啊，在做做下，biasa𠊎無麼有做三做四，變到這風啊，颱風啊。Satu mes 12 minggu itu lama. Oh, han bilang nggak lama sih了。這細balong，細balong只分你utang一兩禮拜還有命啊。該兩萬putar，putar五轉啊。愛收鐳，愛佮人收鐳，balong還定差啦。恁傲慢个𠊎吼，恁傲慢个話。啊。𠊎放下東西先。𠊎最尾才徛該開轉啊，該開轉啊。毋係衝个一轉啊。17 Dapat duit ni sanak jual lungko. 佢阿里啲在唱佢，唱个好酒，好个啦，都叫賣6萬噸。6萬噸个頭變糖酒啊，這酒係恁多樣啊。這差不多，𠊎打恁多會最少啦，毋恁多。毋恁多先Paulus。這好个酒係講佢糖酒，這係好酒跟頭變个啦。叫6萬噸。該天無落糖个較貴哇，你莫講啥老个酒啊，烈酒啊，padahal佢毋係糖酒啊。該無落糖个啦，該還無人家untuk人家做熱酒啦，該做熱酒啦，一個落8萬啊。啊，像𠊎biasa食个，像𠊎biasa食个了，都有兜會4萬噸个嘛，4萬噸，該都算咯。二變零个，二變零个啦，佢毋係講頭變个，該二變零个哇。這係二變哇，還有哪湊，翻湊个一滴个，个三變个樣呐。這還無二變零个啦。啊，該都4萬噸，有兜人賣3萬个樣，一個咯。就恁多樣，cuman𠊎爸無食該黏黏个。該黏黏个時你敢打望佢力咩敢啊？Tapi該，該𠊎食該biasa該兜，biasa這兜，有兜唐人來𠊎這食个。其實也有个係，佢講食得了了就有，恁黏了有，就恁黏了。你𠊎食緊該biasa毋會食咯。𠊎無買有別堂買酒。𠊎先个對面，你問𠊎知𠊎對面个，這酒啊，未來个，賣啥做个，賣啥煮个，樣形啊。這酒恁曉哪家？這酒佢曉哪家？Tapi該假个酒啊，係𠊎食就食出个喲。佢，kalau分佢恁強了，還假了，𠊎食出啊。𠊎毋強食酒啊。Tapi𠊎知sesungguhnya該酒哪煮个話，兩般形，个rasa。因為𠊎跟penikmat minum啊，樣啊，penikmat minum，𠊎都毋係peminum啊，樣啊。食酒係該種食酒啊。有兜menikmati minuman，有兜peminum，有pemabuk啊，樣啊。Pemabuk，pemabuk啊，佢食了，佢食酒，tapi無做事，樣啊。酒係有三定酒食，peminum，menikmati minum，peminum，pemabuk啊，樣啊。像𠊎kan menikmati。Jadi menikmati吧，啊，會suasana吧，佢曉樂啊，樣啊。係pemabuk，有樣啊，食酒个人，酒姐、酒仙、酒佬、酒鬼、酒節啊，樣啊。該酒節个人啊，酒節个人佢都，佢本身都毋曉配，佢都係吧，都係啤酒，酒个什麼酒節个人啊啦。該佢酒節了，佢在該个酒路邊个嘛。你係毋係一開東西咯，evolusi樣个咯？Evolusi，你个evolusi啊，會變个啊。佢在這開tahap，食酒个人，食酒个人佢kan有食無食都好樣个。Jadi，該酒節啦，啊，都有聽到喊酒節，你無看人食酒有講，有當下比恁壞東西哦，樣形啦。佢無分下都全部係壞个樣。Jadi，該酒節啦，無酒節，樣形酒節。佢harus愛酒啊。佢需要用爺爺啦，需要佢爺爺。麼个天地佢毋會知个樣啦。Kalau orang tidak minum arak tapi dia minum air putih terus nggak kerja, duduk santai, disebut panalungko. 該下無買吼，食白水，食到，該都恁，lungko saldo dana kamu utang dulu ya。哦，無時間，無時間，該話毋會，該毋係講該去个。毋需要講到該去。Sebenarnya，𠊎 juga，頭先 juga，係講pas𠊎有到𠊎曉仰个，cuman𠊎有到自家，cuman jangan berkecil hati lah。Jadi𠊎 kan langsung分你看哈。Kalau係講有，𠊎都，ya, ndak juga，意思講到berat untuk來 membantu，tapi 對應處，jadi 𠊎毋曉 laksanakannya permintaan hanya segitunya yang ada，樣形ada。 Ya maklum juga lah ya. Lungko nggak bisa jawabnya, nggak bisa jawab. 𠊎無本事，𠊎無本事，無本事。應該佢个 pertanyaan 因為到𠊎知道，照理白水kan，白水kan食到恁好吼，有人食到白水食壞忒，恁樣𠊎kan heran。照理這个白水都 menambah 一个 ion tubuh 樣ada。Jadi cairan yang di dalam tubuh，有人食到，像係老人家，老人家都喊到lumpuh忒恁樣啊，跟恁呢哈。係樣食白酒食到忒久會lumpuh忒，mungkin會有影啊哈。該麼saraf-saraf，然後死手哈。該食白水食到lumpuh忒話，恁呢樣啊。Jadi了愛喊，了愛喊一隻大professor來，atau doktor來去查佢先。查佢看係个原因係麼个東西，該个gejala apakah頂到這白水个樣形啦。𠊎 jawab itu雷邦將軍。Jadi自家喊這doktor atau profesor，查出來个doktor profesor吧，查毋出來該个原因啊，樣啦，到麼个。這時間講到這pertanyaan kan先得人驚个pertanyaan啊。這麼打算會吊死無selamat咩？吊死這麼打算會輸死無selamat。還講打slot kawan。你講你打slot啊，个樣个鐳基本係食酒个樣。仰打slot啊，樣个啦。个樣个鐳話，你基本係食酒个樣。你食，你叫分𠊎5萬盾樣啊啦，mungkin𠊎食酒啊。𠊎食到啊，mungkin ada hal yang baik，分𠊎來sampaikan，你還有好聽啊，樣啊啦。該人對該komputer，該komputer就隻cyber个東西，你兩萬曉對佢樣，恁樣个啦。𠊎juga識搞，𠊎juga識搞slot，樣啦。𠊎人毋係munafik，樣啦。你來叫啊，莫叫𠊎賭手了。因為你打slot啊啦，𠊎夾，mungkin𠊎曉menjelaskan這slot分你聽。Tapi𠊎愛有開，這係講di papan tulis這𠊎曉做先生來寫分你看，因為𠊎知該cyber个permainan。Jadi，恁樣啦。Intinya你聽𠊎講啦，你聽𠊎講都無salah。係仰打slot啊了，你曉贏啊了，你曉贏了。𠊎話感覺你徛腳啊，打slot曉贏啊了，打slot曉大發展，曉大發財了。𠊎啦，感覺你徛你腳啊，恁樣形啊。Karena𠊎kan知，𠊎知這个cyber个permainan仰般形啊，所以𠊎識打slot，搞了𠊎來放手𠊎毋會。Ya, karena自家kan rasa penasaran，人个東西吧identik dengan一個kata penasaran恁樣啦。該个seluk-beluk話，這slot話𠊎知手啊。你講slot係啥个啦？該个seluk-beluk啊，𠊎知手啊。𠊎毋放手啊，𠊎一做鋪个放手个毋會。毋係講masalah，自家都antara有鐳佮無鐳樣嘛，毋係講今晡日無鐳，𠊎就講樣个話吧。你講𠊎有鐳，𠊎就講毋係講有鐳樣个，tapi𠊎吧menyampaikan hal yang baik untuk分你兜儕聽。打slot啊了，係講你對該cyber贏啊了。佢阿該啲大家，佢講到，又講到settle到，你兜毋知咪，又咪講到喊到，喊到該个，知咪algoritma都用起來啦。過佢settle該个persen分你幾多10%，幾多8%都用啊，98%，那個全部騙人來，那吧，hanya untuk menarik一個perhatian啊，用起來啦。該个一個situs，你一個situs，misalnya，个RTP啊，用啊，啊，佢kan有RTP个店。你slot吧，𠊎蝕7萬盾啊，7萬啊，贏出六條零啊。Tapi你去打呢，該你輸个話lebih dari該了。7萬5啊，贏出6條零啊，jadi該至少𠊎試著，往擺𠊎搞了slot啊，佢還吂有了mahjong時啊，吂有了mahjong啊。就每每輸手轉去。過了了slot啊，你看你阿會得daftar啊去啊？你看阿會daftar啊去？有兜佢兜个用个rekening daftar个，有兜用个Dana daftar个。用个rekening daftar話，佢曉查若鐳啊？你相信無啊？𠊎講个會。Jadi cuman𠊎乜毋係喊你儕莫搞呀，kawan啊。𠊎毋係喊你儕莫搞，karena你个東西rasa penasaran，佢有隻佢个hak，有隻kebebasan樣个。Tetapi𠊎講个係講曉正，曉發，你曉發財，搞了slot啊。你問𠊎跟知，你就該堵落愛settle个setting个permainan，用兩班setting啊啦。係𠊎曉搣開分你看，來寫出分你看。後佢个settingan乜樣形，佢跟堵三粒，三粒驚爆个樣形啊。佢堵三粒也驚爆，堵三粒驚爆。該話佢可以樣形啊。Misalkan，這下，你跟deposit分𠊎，deposit分𠊎，𠊎講你聽一個rumus啊。𠊎講分你一個rumus，supaya你兜儕曉分明个啦。一個kesadaran，分你兜儕。恁多人啦，無fit無價，無fit無價買手，家庭堵無家，老人个奶奶買好忒，bahkan sampai吊頸死。Ya, kawan ya. Gua dulu main slot. Menang paling banyak berapa lungko? Dulu main sabung ayam habis kalah. Ni potongnya. 𠊎毋識贏多，因為𠊎話，像佢兜儕樣形，像佢兜儕deposit 20條、5條，係𠊎有樣形个鐳，𠊎來deposit个去，𠊎無來做頭路做个，該來樣形。你講贏恁多𠊎都無，你講蝕juga。7條零、6條零、4條零，tapi𠊎用百個錢个鐳樣个。Tapi該蝕該隻時候啦，該隻時候咧，佢無分你年个啦，佢分你年个。你入200千，到幾多鐳樣个啦。你頭下頭下，你搞搞搞搞，係講佢啊，佢promo个situs个隻時候。Karena該啲，你kan可以，你可以个差毋多，个pengelola situs个啲寄信啊，樣个啦。Jadi sebenarnya吧，該啲話佢setting就正了。人兩班曉對个cyber佢難問你，過佢做bandar佢兩班曉issue樣个啦。佢做bandar佢兩班曉issue樣。𠊎講你聽啦，𠊎都好講到orang bangsat yang sudah tobat樣个啦，意思佢个arti啊。這話𠊎無本事破个rumus分你儕看啦。Mungkin吧，你無使𠊎阿龍錢哦啦。𠊎變就轉來使佢，係𠊎無本事破了slot个rumus啊。佢無分你贏𠊎，分你輸有。佢無分你贏，佢分你輸。有兜佢曉分佢贏，karena佢輸恁多鐳哦。該有隻白布贏，有隻白布贏。這𠊎講你聽啦，這白布贏佢kan daftar。該mahjong个字啦，該mahjong个字kan，佢kan有sekitar係六粒啊七粒吼，佢个係，麼个game都一樣，麼个game都一樣。佢个啲話摎有一個tombol啦，有一個tombol樣个啦。Karena unit kan有人pantau自家，有人pantau自家了。該鋪了，𠊎堵著啊。佢kan行行，佢kan用行行行行行行。這个，這佢分你年个了，佢分你年个了。Jadi佢吧，sebenarnya佢乜你penasaran啊，佢乜你penasaran。你有啥識搞个mahjong都來做，𠊎來做。佢行行來企埋，行行來企埋的。Jadi𠊎來尋啊，尋吂這个烏也無尋出啊，六七條，尋出牌个啦。𠊎dari隻400噸，隻400噸啊啦。啊，這係講賭繳个啊，講賭繳个啦。隻400噸，都差毋多sekitar啊，sekitar啊啦。該看繳啥个來用，个，到尾佢用慢慢過，到尾你毋會來擠下去用的。Jadi𠊎試過，𠊎擠下來佢跳到上啊，上去擠下去會無閒。Tapi該鋪佢分𠊎念啊，佢乜分𠊎penasaran个啦。你擠下來佢跳到上啊，langsung sekitar啊。連連去啦，20零輪sekitar啊。20零輪sekitar啊。你知400噸佢曉派幾多鐳啊？你敢講啊？你敢講𠊎聽啊？Mahjong一啊。隻400噸佢本事派700零千啊！Dalam 10輪putaran sekitar 700零千，400噸哦，隻400噸。你知佢分你爆出來个wheel你知，夠layar，夠layar啊！Mahjong一kan派恁大。Jadi該隻時候呢，𠊎kan 700零噸爆出700零千呢，berarti八九百千，八九百千呢。𠊎隻幾輪無用个，隻幾輪無，有成putaran 30輪、50輪𠊎試了，80輪𠊎試了，kan七八百千个鐳。Jadi𠊎翻tambah bet啊，𠊎放1200，1200啦，1200，用現啊，tarik ulur，tarik ulur，tarik ulur啊。但是𠊎翻bet佢4000啊，4000來啦，𠊎都擠到啊，擠，擠，擠，擠，擠，會擠到幾輪啊，sekitar ini啊。Sekitar吧，翻tambah sekitar啊。Jadi佢愛抽，愛抽，又翻tambah sekitar啊。Jadi該鋪个鐳吧，langsung爆出吧，爆出三條零，變三條零。三條零係𠊎翻tambah bet吧，tambah變萬噸啦，pokoknya sekitar萬過噸啊，atau 1萬噸，萬過噸樣啦，sekitar樣啦，kan久了。Jadi，幾輪sekitar ya，變出七條零个鐳啊。七條零个都拿來WD。WD，jadi天光日𠊎翻搞，天光日搞了。輸个你會輸死啊！Asal你來搞了，你會輸死啦。佢分你吧，佢cuman佢hanya sekedar分你念个樣，還係啦，佢吧驚你毋會搞樣啊。佢驚你毋會搞啊，佢毋會驚你吧。佢毋會驚你買東西，佢驚你毋會搞啊。啊，jadi𠊎都翻講係真這百無樣个啦。講𠊎朋友𠊎kan看著恁多，往擺搞slot搞slot个，你往下正新新，這个下背正有到這个喊做judi online啊，judi online啊啦。Jadi這安到百無樣个啦。你知啊，佢入200千saldo，200千saldo，佢拿來deposit，deposit你知贏幾多鐳啊？佢問𠊎識買，識，佢問𠊎識買。𠊎朋友全部佢買Suria个，𠊎juga termasuk分佢買Suria，佢買Suria juga。係無加轉去喎。Jadi佢kan，佢贏到20零條，該200千贏20零條你想个。Jadi，𠊎講，樣本下愛買啊，煩了啊，哇，買煩了，買煩了啊，買个買了啦，pokoknya啦。Anggap paling買三條樣啦，一條个重上，佢贏20零條。佢用个rekening去daftar呢。Padahal佢吧毋知，佢daftar个時候啦。該人吧，知个rekening个鐳幾多鐳樣啦。Makanya𠊎樣根本你贏恁多。一个rekening吧六七百條啊。所以佢就用囤去，囤買無加還買少啊。Jadi你吧，人吧，selagi佢還人啊啦。佢搞這个komputer啊啦，人對komputer，有cyber啊，該啲裝啊，佢啊，該啲有該tekan。有，misalnya佢分你贏，就分你贏啊，樣啦，這意思講可以on off啊，樣on off樣啦。意思，該佢會搣你激死分你了，樣啦。你看佢會sekitar，佢慢慢樣溜啊，過了樣啦。了啊，這樣形个了，𠊎本事 pecahkan佢个rumus啊。𠊎本身pecahkan這个喊做judi online个rumus啊。Bahwasanya吧，你講untuk贏大吧，無愛。有吧，有到吧，係你賭下去吧，tetap還輸忒。𠊎講麼个強𠊎毋曉賭个，全部強𠊎都曉賭。Dari你有啥毋曉賭个都𠊎曉賭啊。Tapi最尾結局吧，𠊎毋會，全部𠊎毋會抽。無賭繳人，無少人多鐳。過賭繳人个腦屎先壞啊。有成日𠊎rumuskan分你个mahjong个啦，有rumus啊。佢麼个judi，佢麼个jenis judi online啊？𠊎本身rumuskan。因為𠊎知啊，該肚內有隻cyber啊。該个cyber啊，該肚內有tukang pantau个啊。Dikarenakan啊，𠊎佮佢人chat啊。𠊎佮佢人个chat啊。Jadi𠊎曉分你贏幾多鐳，你分𠊎幾多persen，佢講。曉佢分𠊎贏。Langsung佢分𠊎贏。𠊎transfer分佢，transfer分佢兩條。Tapi selanjutnya吧，佢無了。毋知分佢頭家知道，atau兩班人自家毋知哪下。Karena佢sebenarnya佢啊，該啲吧hanya untuk等該莊。佢毋曉兩班setel，因為該儕吧，佢hanya分你佢曉接。Antara分你今晡日分你包，意思scatter atau買東西，兩班包，兩班包啦。佢分你包下你年个樣形啊，佢看你係用新akun也老akun樣形啊。係咧新akun吂識daftar个，就到佢分你bonus樣。Karena佢在這兜吧，這kan喊到一个perjudian online吧，佢saingan juga恁多樣形啊。佢分你个bonus个，樣你新daftar，佢分你8000那樣啦。有兜分你5萬多，有兜分你3萬5那樣形啊。你輸幾多鐳，佢分你bonus，還轉你幾多鐳樣形啊。佢還轉你像你那，你kan deposit大人啊，也个bonus，你知一隻禮拜幾多鐳个bonus，分兩條个bonus啊。Karena kita sabar毋知，sebenarnya吧，佢慢慢个積你血你吧毋知，tanpa kamu sadari，佢吧驚你毋會賭樣形啊。Saham udah terjun belum? Apalagi ka saham? Kau ka saham ai? Ka saham ni han ko, 自家人嘛無恁該搞saham。Ka saham𠊎juga落過。Ka你講係untuk來意思尋經驗樣形，這都毋會做買，hanya sekedar untuk mempelajari, tetapi自家啊，你untuk harap該啲尋來尋modal來做一个頭路，尋一个kekayaan。𠊎敢講無呀，講無呀。剛才像𠊎這度出來叫𠊎念下出，𠊎有啥無本事賭啊？該𠊎講dari个唐人去哪賭鐳哦，山口洋人你咪知，tapi無本下。Mungkin karena在𠊎都𠊎个上个人在呢adalah anak yang lebih nakal lah yang ada dibandingkan yang lain yang. Ka自家細細都有鬥个人咯。該何況6歲𠊎都，何況6歲、7歲𠊎都分𠊎婆帶去搖可樂个人咯。最先都會搖可樂，過龍虎、打牛、牽狗，做唐人騎的士上騎馬跑个啦，都送鋪、車尾、風點、擔巴拉、鬥鑼鼓。該把𠊎都手會叫了。最尾吧，這个berarti這彩票。𠊎講這judi online个，這dari佢還搞个農業个啦，吂溜這mahjong个，這幫擺用个，用pulsa个啦，用pulsa去isi个啦，𠊎都獨立哦。獨立咧，近近這兜mahjong个啦。這个毋會幾多久个，正hanya這一兩三年个哈。這一兩年个啦。Kawan，最多收人命个啦。這个judi online啊，講你聽啦。Cukup cerdik, enggak cukup harus punya orang dalam. 毋曉，啊，係講你講你有識到个朋友个望見，佢个鹽了，鹽有肚佢个裝啊，望見佢還有分你。你有啲online感冒藥都最大啊。𠊎開个rumus來看啊，𠊎開个rumus來看，佢个permainan，兩班喊做algoritma，兩班喊RTP，兩班現在佢个cara，佢个cara untuk來menarik人个perhatian啊，樣形𠊎知秋啊。你無看佢sponsor恁強，你無看到該貨基本佢正50條、100個條了樣啦。該把佢把知了你个tabungan了啊，佢兜儕全部厲害人啊！你个tabungan幾多鐳佢都還會知，在銀行肚啊，毋怕你BRI、BNI、BCA、買Bank Kalbar， atau還有買Bank Mega， atau買bank恁多了。佢兜細bank兜啊，apalagi這Dana，這Dana，這Dana兜，過了還有GoPay兜樣啦。佢話check秋，佢check秋啊，這Dana kan佢kan無batas，這Dana kan有batas。Kalau係講个GoPay kan無batas，放900條你可以。佢曉分你講嘛，佢知你个，因為你个daftar，你个daftar。melalui一个銀行簿啊，到尾佢會愛用你个銀行簿个名樣啊，佢切个直接你个rekening个saldo有幾多啊？係講你个saldo有四五百條，你deposit 5萬盾啊，正个可以分你贏啊，分你贏20條啊，贏了20條了，𠊎不驚你毋會賭，𠊎驚你毋會賭啊，𠊎毋驚你吧。𠊎毋驚你買，𠊎切驚你毋會賭子啊！該你个六七百條鐳會變𠊎，𠊎知，𠊎知吧，該變𠊎。該𠊎講佢有cyber un setting了吧，佢setting了，人佢賭佢贏。Satu judi kayaknya Lungko belum pernah alami, yaitu judi hujan. Main judi meh. Hujan. Di mana setan? Yang tu kiau ah. 𠊎像𠊎會，毋知也會賭啊，轉哦。這種大大casino場个公司咯啊，大大casino場个公司咯。該這个biasa，該兩副啊，這兩副啊，這六子啊咧，六子一隻子目，就會看起來啊。你本事feeling，walaupun佢毋係用remote刀，佢有公平个啊。你都還爭50路去啊，你10條拿去敢輸少少啊？你笑下講下，毋係講你有cyber setting个，恁該，恁該，曉贏个，𠊎驚嘛可以分你過來做Q了啊！𠊎驚可以用个cutter過來去做Q了啊！佢會分你贏八條，𠊎毋會付啊！你盾呢？有兜人講擲咯，4萬盾了樣啊，擲4萬盾啊！10輪putaran係400千。有幾間這个得。Makanya佢分你一個喊到，喊到叫麼个吼。佢分你這個aturan樣个啦。哦，用這個，用這吂佮滿幾多輪，吂佮滿幾多輪啊樣个啦。該有80輪，該有100輪，該1000輪，該把全部吧。佢把hanya untuk menghibur來，menghibur你了，bahwasanya分你相信个，佢分你一個contoh，contoh个，該這樣啦，該無贏哎，該無贏無食啊。該大店都還多哦啊，大店都還多哦啊，有無價多無無價，有無價咧，多去無fit啊，去無fit變去腳車，都根本變無做頭路啊，買東西都無做，也三十年鐳啊，十年个KM都還有啊。你講人家曉發財去做頭路，細細做去啊，該kemungkinan besar吧，曉用賭繳吧，還用賭繳大發財啦，𠊎話都少聽。你用1000啊呢，該bandar啊，一日可以對1000以上个。Kalau有1000隻人啊呢，1000隻人嘛，mungkin你托出有兩隻無樣形啊。𠊎講， Cuman𠊎話意思人个東西咧，有一個rasa penasaran，麼个東西佢都會試，像𠊎人kan，𠊎麼个東西𠊎都會試，麼个東西𠊎學，𠊎麼个東西𠊎看。別學了𠊎試了𠊎知了，樣𠊎又毋會啊。𠊎人話，毋曉講terjerumus，terperangkap，倒落去，倒落去了，變一個tumbal了樣个啊，𠊎都毋會。用麼个東西，麼个藥𠊎都搞哩啊，麼个腳𠊎無堵，麼个腳𠊎都堵哩啊。該話全部啊，還無人个東西，佢生到這dunia裡，在這世界啊。在這世界裡裡話，自家話會試著有隻pingin tahu，rasa penasaran，ingin coba樣个啊，ingin coba啦。Jadi你試，試著自家知乜好了樣。𠊎知東西𠊎敢講出來，係𠊎毋知𠊎毋敢講出來。你講該人家曉堵來大發財樣呢？𠊎毋係講騙你，你行出步大發財。你catatan啊，你个catatan在，你个catatan喊到你个maraknya啦，你下盡多話慘，你都慘啊！Termasuk media个慘，termasuk這个dunia這dunia个慘juga bertambah lah. Karena maraknya這个judi online啊，恁多滅壞人。你莫相信，𠊎朋友，分batas分做，做毋知幾多隻月，做出70零條鐳啊！你毋頓鐳無帶轉啊？咻咻咻！Jadi，你講hanya untuk iseng，樣啦。用untuk iseng樣形，堵到啊，上下，人講boring buang stres樣个啦。Tapi kan sebenarnya你無terjun到落去，倒落去，你做毋會啊，你做毋會rasa pingin tahu啊。有兜人曉落，緊曉出啊。曉落緊曉出，kalau𠊎係曉落曉出啊。莫叫𠊎堵哩啊。𠊎就毋會堵，𠊎就毋會堵。反正𠊎吧，𠊎hanya有一個rasa penasaran，sehingga佢曉𠊎知了，緊曉搣自家了，有隻masa depan了。Bahwasanya saya tahu kamu akan menghancurkan saya ke depannya，樣个𠊎都毋會。係𠊎曉像，𠊎像个山羊肚啊，mungkin𠊎屋𠊎賣手，𠊎賣，𠊎賣到𠊎賣手手。買東西愛賣手。該無價啫，𠊎講，無下𠊎賣該無價一趟，一隻58條買輸手手。你輸了自家乜好了呀，自家係呀，該賭龍虎了，賭你都叫，你龍虎你一，你𠊎都毋會看你，莫叫𠊎都毋會看你，亂講。Jadi自家這个dasar，自家想起這个dasar樣个，自家曉做起來了，dari bisa係dari都叫來。Atau你dari你5噸賺下來，賺變100噸，100噸變1000噸，1000噸變1200，1200變1500噸啊，樣个啦，變2000噸，變10000噸樣啦。後尾又曉dari你5噸去都叫都到變miliarder，變millionaire樣个啦，無kan？因為𠊎話mengamati人啊。𠊎mengamati樣个啦。Karena𠊎kan hidup saya untuk belajar dan mengamati樣个啦。所以呢，人个東西有个rasa penasaran，毋會heran。人个東西有rasa penasaran，tetapi佢落到該个lingkungan，佢曉出無樣个啦。老人搞藥樣kan，有人搞藥。Misalnya自家講搞搖頭藥樣啦，佢賺到啲鐳个搞藥，又賺到又啲鐳个搞藥，又藥賣開去尋了哈。𠊎就个識試過樣，karena𠊎歇這隻，這社會上dunia个東西啦，自家人吧。Rasa pingin tahu，rasa penasaran，該都應該个樣个啦。自家吂好講吂vonis，kalau gitu，係麼个人个樣个啦。Karena這兜全部啊bekas dari𠊎 juga，𠊎識juga mengalami樣个生死。Sehingga這个生死了，自家識mengalami，做自家个momen catatan樣啊。𠊎 tahun 2017 rumah, ruko, mobil, toko semua habis gara-gara 龍虎, total tiga, habis semua. Makanya，你坐舊个廟，你坐舊年个社行啊，舊年个社行日日會賺到，misalnya啦，這个毋係講到佢angka nominal大大啦吼，kawan吼。Ya，你頭路幾多大，𠊎kan juga毋會大分多啲都恁樣啦吼。Cuman這个係咪一個perumpamaan啊，樣个。你坐舊年个社行啊，都，你tepung社行你搞到了，1 kilo walaupun你賺到5000盾樣个。該5000盾啊，mungkin你食得3000盾嘛，還有2000盾好放去啊。你哪度搞，買了，連个頭个變个斤啊，都還無賺吧，還多少人鐳樣啊。Jadi吧，這毋曉个假个東西。Selagi你還落去，都落去該隻lingkungan的，你吧，你suhat，你無berharap untuk dia正轉來樣啊。Kamu akan terjerumus, terperangkap makin dalam樣啊。Juta lebih habis juga. Makanya，𠊎經過个𠊎曉sampaikan分人聽，係講𠊎無經過个𠊎毋敢事先講，買个rumus兩般兩般兩般行嘛𠊎知。路橋人个腦屎真壞啊！路橋人个腦屎話真壞。路橋人啊，會有佮你講兄弟姊妹，大年大節坐來啊，阿妹你係贏落去啦。Makanya，路橋啊，鐳啊，無爺無哀，路橋啊，鐳啊，無親無戚，路橋啊，鐳啊，無朋友家樣形啊。Mereka itu lebih jahat dari perang ekonomi. Mereka itu lebih jahat dari suatu perang politik. 路橋最壞个啊。路橋咧，最壞个東西啊。你講你做个bandar都毋通嘛？Karena bandar佢kan mengumpulkan這个kekayaan嘛。你sementara這个隻腳咧pergi berharap，pergi berharap樣啦。有兜人佢kan樣形，有兜人佢試著佢有tabungan四五百條，啊，untuk讀生字啊，撿兩三條來，四五條來，啊，你弄到，untuk iseng-iseng，朋友家湊到哈，朋友家時候隻腳樣，佢下下有贏樣，下下有贏，自家弄到，弄到朋友家吧，看朋友家，朋友家都恁強尋鐳，了，這个路橋个樣形啦。你啊，dikarenakan麼个？Dikarenakan佢kan無別樣工作，佢个工作都hanya，佢penghasilan都hanya berharap dari路橋，路橋賺食樣啊。啊，該都毋通講，自家係講自家，像𠊎樣形樣般曉。啊，自家講家就講做bengkel，該出門做事樣，自家吧，毋係menguasai，這毋係自家bidang。人嘛，memang佢就udah有樣形个kemampuan，有兜啦。有兜佢吧，memang kan都udah jadi佢个profesi啊，樣形啊，佢个profesi，日頭夜吧，日頭夜吧，佢都樣形啊。佢hanya untuk打主，打主吧，佢本事項目，本事做目，本事教佢个師傅讀書，tapi kan無實際樣形个人。係講有實際吧，mungkin吧，該兜人吧，這世界上吧，mungkin坐到吧，跈佢路橋了，kan樣形哈。Karena memang這都喊到人dilahirkan mempunyai佢个sisi yang berbeda, takdir yang berbeda, jalan yang berbeda樣形啊。人kan恁多樣人，像𠊎kan rasa pingin tahu个人，所以恁多𠊎學个啦。Rasa pingin tahu, rasa penasaran恁大个人樣形啊。麼个東西吧，karena𠊎 menggunakan𠊎个masa hidup untuk來meneliti這个東西樣形啊，𠊎去看，看了，這人家講無， tidak jauh dari penasaran嘛，人全部做到都樣形來啦。Tapi𠊎penasaran到啦，𠊎毋會落到該ruangan hampa啦，係該terkurung到樣。𠊎都毋會樣形嘛。這dari自家kesadaran嘛。這dari自家个kesadaran了哇。這人間有隻思想，人有隻思想，sebenarnya這思想這還有dikuasai的，dikuasai dari這喊到麼个吼？佢有開會好講个啦。Selain dari這个自家這三殼腦啦，人愛有隻kesadaran。這个kesadaran吧，suatu saat吧，你跟一隻人，人來啦，佢hanya一開喊到這个raga，raga个roh pikiran。Jadi這个pikiran呢，佢還有開di atas這个喊到，你咪，這按哪dijelaskan个啦，哪dijelaskan，你無好哪dibuktikan个啦。Jadi這个東西个啦，佢kuasai自家pikiran个。Jadi係有人無本事吧，無本事，佢都毋曉。佢毋曉，佢毋曉karena咧，佢知道吧，佢識尿出吧。Pinjam dulu 100. Pinjam dulu 100，該有人甲你借8000个嘛。𠊎毋知幾多久啊，上下自家所以啊啦。Karena喊到這啊，𠊎講你聽kawan。Dulu吧，𠊎毋會telepon少人恁多鐳个。Sugesti，這係sugesti啊，毋免啊，pokoknya itu di atas pikiran kita ya。人係，你無搞salah，你無努力，你个pikiran，tapi還有開di atas pikiran kita樣形啊了。Jadi，你無本事走出該樣形，該樣該開老一開冷天樣你跳毋出哇？你跳佢毋過了，你跳佢毋出哇？Berarti你這tetap還該堵落來哇？都分該堵落一隻lingkaran你走毋出啊。所以老像頭先樣形个啦，自家講个kan，misalkan你kan suat 2、3M，你就有鐳吧，你還想那個2、3M吧，你無本事melepas啊樣啊，你無本事melepas佢啊。Karena你腦屎咧，還有開打過咧，佢kuasai你，你腦屎啊。你係無努力，你有腦屎哇，你有腦屎好想啊。Tapi還有開咧，佢kuasai你个腦屎樣个啦。這个腦屎kan hanya一開saraf，saraf urat-urat kecil，佢pompa，pompa一開意思，你个腦屎好想，tapi還有一開咧，di atas你个pikiran呢，你想毋到啊。Kalau lanjut main judi, hidup tetap hancur. Makanya，就係你用麼个事情就係，coba𠊎試著喲。𠊎咪講你聽，𠊎都dari 6歲juga會食酒，6歲juga會去酒可樂。毋係𠊎做bandar，tapi𠊎婆𠊎教樣啦。Jadi係毋係佢教壞自家啊？Karena𠊎个人都penasaran，rasa penasaran樣啦。你sehingga話，自家試著恁有頭樣啦，恁有頭。Jadi上下自家會食可樂，洗金拿2000盾去，洗到2000盾、3000盾，無擺个金樣叫你樣3萬。你个金係分兩條。這下毋去買，个金啊，買2000盾，無買2000盾類似，老李啊兩三百千樣。還有用个gambar wayang个仙女無擺啦，這仙女大大隻，你還恁難尋無？該仙女大大隻，無下个Surya這樣5盾一條，100盾可以買四條。該至少一個保險哦。保險本日你想，𠊎保險dari harga个Surya啦，Surya 100盾可以買到四條，毋知300零盾一包到个Surya，毋知300零个700零个，無買幾多恁久了。而且洗金，去洗機嘛啦，一條條，買一條，買兩條，啥有50盾買兩條了，該麼人咧，去變50盾一條了。該米一樣幾百盾一个老往擺，你啊，你米一樣分2萬盾哦。該你講自家个咩爛嘛了？該係無nakal，masa nakal啦，masa nakal。Identik dengan rasa pengin tahu, rasa penasaran。你人个東西毋會heran，人个東西吧，毋會heran。搞佢兩班野獸、惡獸樣个啦。佢做麼大頭路个，惡核都樣个。該這係無一個pelajaran。Pelajaran你經過个樣。你經過个，你樣曉，人間愛樣形。Dari佢个penasaran上下吧，會搣佢惡獸啊，搣佢惡獸，無麼个東西了。啊，該只係了，你愛分belajar dari nol咯。Belajar dari nol。Dari你个pengalaman來有樣形。啥，這個都知啊。𠊎知知，𠊎知樣形啊。啊，這係咪一個gelombang嘛，gelombang pikiran啊。佢一個gelombang pikiran啊。Di atas自家个kesadaran啊。兩地尾bengkel，大个bengkel開到，佢就keren咩在鐵啊，坤甸，毋像坤甸減鐵咯。而且兩趟車，佢載出來鐵啊，好多，會分千幾會有兩趟啦。這樣過，老凍啊，在度，用个keren咩啊。Jadi，自家gelombang pikiran ada。自家人kan腦屎，腦屎dari个腦屎di啦，自家，karena自家waras个人ada。這個gelombang pikiran咧，佢曉分自家一隻sinyal啊。啊，這差毋多di luar自家pikiran，自家pikiran啦，自家還有人，還有腦屎，tapi還有常常个一個，自家腦屎啦，這個gelombang啊，這個gelombang啦，佢分你一個sinyal啊，分你一個sinyal，分你翻轉想樣啊，分你翻轉想，你話知吧？你知吧？你話堵，你去堵佢吧，堵佢毋贏。Tetapi你吧還愛起rasa penasaran啊，搏緊幫我樣形啊。啊，該這乜一個kehancuran。所以話，𠊎話毋敢，𠊎毋敢vonis人家無用啊，樣形啊。𠊎毋敢vonis人家無用，karena這樣形个perjalanan吧，𠊎經過了樣形啊。𠊎經過這樣个perjalanan，𠊎行過了，jadi自家吧知个樣。Tapi自家kan，係自家知來講嘛，自家毋曉mencegah人啊樣啊。自家毋曉mencegah人，karena人kan有隻kebebasan。人有一隻kebebasan，好來untuk來menikmati這個dunia樣啊。Walaupun baik jahat ataupun buruk樣啊。佢好壞話影響自家个話。摎恁樣形啊。摎自家kan有10隻朋友，有10隻朋友，你三隻kan愛去偷摸fit恁樣啊。你曉自家个無啦？你七隻人曉自家个無啦？Tentunya你毋曉啊。Tentunya你毋曉。因為到了，因為到你無樣該樣个資格，無樣該樣个hak好untuk來自家个啊。你無該樣个資格，佢有隻hak，有隻hak，hak到hak pakai hidup ada。這個hak pakai hidup，佢bebas untuk來melakukan一切這個kebaikan，melakukan這個kejahatan了啊。Jadi係sapa有隻hak啊。Lalu你yang baik itu memberikan一個nasihat, tetapi yang jahat itu tidak mau mendengar, tidak bisa樣形啊。樣講啊，kawan。Lung Tampalak jadi kan bahannya dilip. 這乜aib kawan。這乜aib樣形啊。像摎，從老老樣形啊，自家講，自家接下命來啦，自家接下命。Misalnya lako kan，盡多人kan，盡多人kan memvonis佢，ataupun自家，佢兜儕memvonis佢，bahwasanya佢都兩班喊到這个，這都hal-hal yang wajar aja kan, hal yang wajar。佢話，佢有隻hak pakai untuk這个dunia裡底啦，這dunia啦。佢juga有隻hak啊，有隻hak untuk來意思講到，講到呀，佢會做事，atau佢試著這樣形个jalan過好，你儕毋曉cegah佢吧？係講你曉講cegah到佢，kemungkinan besar，這个世界裡背滿多kejahatan了，樣形啊。你使喊到，自家pikiran啊，pikiran嘛，佢會分一个gelombang sinyal，有兜人佢个gelombang sinyal，佢想無好，佢就樣做樣形啊。這壞，這好个啦，佢mungkin佢毋會樣做。Tapi這壞个吧，這壞个樣做，這好个吧，會分佢个nasihat masukan毋曉落。Terkecuali dia, terkecuali dia di atas佢个kesadaran，佢識得到一个pelajaran, ini pelajaran yang sangat pahit untuk diri saya, yang sangat pahit dan juga sangat payah untuk ditelan ya. Jadi佢kan識得到隻痛苦了，misalkan kan，有人kan樣形，佢都痛啊到，痛啊到，痛啊到，因為佢kan試著佢恁蠻霸人樣啦，恁蠻霸人痛啊到，愛殺人，愛打人恁樣啦。Karena佢思想到這隻世界哇，佢都摎試著摎驚樣形啊。Tidak ada seorang pun boleh melawan diri saya樣形啊。Karena佢kan吂顛倒死，佢吂顛倒，佢个路線，佢吂行到該一途去个樣啊。到佢行到該一途去，啊，該之時候了，該之時候了，佢有隻rasa penyesalan了。佢个penyesalan akan memperbaiki dirinya sendiri, karena佢試著該之時候恁苦，因為有麼个？該人嘛分佢打了盡多了樣，misalkan了，佢都吂識分人打了樣啊。Atau佢講恁久無打唐人了樣哈，該唐人就分佢打了恁多。但有个日啊，佢个seiring waktu，佢个時間到啊，佢个時間到，佢乜分該警察捉落毋見了。啊，該之時候了，佢出一下了，mungkin佢出，佢有隻kesadaran了。啊，該人會變忒多。這係一隻pengalaman，人會berdasarkan dari一个pengalaman了，pengalaman恁penting嘛。曉佢還曉變就變，佢毋曉變就毋曉變了樣。該佢講傷傷个樣呢，係用自家傷个呢，masa nakal了，每隻人都有个masa nakal。用preman，每隻人都有个masa，佢該之時候佢會笑佢爛做爛个樣啦。有兜人嘛毋會个樣啦，佢毋係講分下人。Tetapi𠊎敢講，𠊎敢講，該人个東西，siapapun dia， siapapun orangnya, siapapun orangnya，佢tetap有隻樣个意思講，頭先自家講个identik dekat dengan一个penasaran， pingin tahu樣形啦，pingin tahu。Jadi這東西吧，恁heran。你講愛heran juga毋會heran樣了。你講愛heran吧，毋會juga heran。你毋會heran juga heran。這還無意思rasa pingin tahu啦。兩班講rasa pingin tahu，你看啊，這世上裡啦。有來自啊，這青年變妹子啊。佢這一起rasa吧，rasa pingin tahu jadi perempuan itu seperti apa，佢拿operasi啊，operasi，bahkan佢kelamin佢拿割手。Jadi有部分个妹子啊，rasa penasaran ingin karena dia terlahir perempuan，佢愛變倈子啊，樣形啊。佢變倈子啊，妹子變倈子啊，該係毋係karena，毋係講di karena一个takdir嘛，毋係takdir嘛，該話。人啊，人嘛，過多啦，過多啦，佢rasa在這个rasa penasaran，sehingga佢毋曉，佢毋曉拿个沙來放下來樣啦。𠊎捌試過青年做妹子咧樣，有兜妹子青年做倈子个樣。佢就佢恁快樂做到來，只padahal吧，佢都有意思講到都melawan這个kodrat takdir ada. Takdir kamu itu dilahirkan sebagai laki-laki, kamu dilahirkan sebagai perempuan.佢melawan這个kodrat, bertentangan ka這个alam ada, bertentangan ka這个alam, ka這个kodrat takdir hidup. Itu bukan penasaran, akan tetapi kelainan yang ada. Saya bah, kisah juga dari dasar penasaran bah. Penasaran,你講佢lidit bah,佢induk bah dari penasaran aja. Penasaran segala sesuatu bah dari penasaran先來。係个無penasaran bah，佢毋曉做這種生事。佢induk dia tu dari penasaran bah。愛試啊，就bah。Cenderung啊，cenderung个人bah，愛試啊，麼个東西佢愛試啊。佢induk啊，都假樣形啊啦。你講該个pengen tahu，過了kelainan，該係該派下吧，佢juga還係該啲个rumus講啊，tapi該吧bagian佢个anak cucu了樣啊。Tapi佢induk吧penasaran啊樣。𠊎試試愛，試kan還無penasaran。𠊎試試operasi，operasi變妹仔人，atau妹仔人變倈仔人，恁樣啦，試試下試啦，試下試變下倈仔人。Tapi該下佢毋知吧，佢無哪想佢个dampak恁樣啦。Bahwasanya這吧，毋曉哪dikembalikan了。Karena你吧melawan這个takdir，這還無melawan takdir吧，kawan。這都還無melawan takdir吧。Orang penasaran mau jadi咩？Bencong. Kan bencong呢，bencong佢memang dah dilahirkan, tetapi佢kan，佢吧無講，頭先自家講个kan，從頭先自家講个倈仔人，ataupun妹仔人。Kalau係講樣bencong呢啲，berarti kan生生都，生生佢个dari sananya，dia itu terlahir separuh perempuan, separuh laki-laki ya, cuma. Aka tu memang dari sananya. 頭先自家kan講，這倈仔人變妹仔，妹仔變人變倈仔，佢都penasaran dalam hidupnya。𠊎像𠊎做倈仔个由頭啊，有兜人像做妹仔，做妹仔个由頭，𠊎毋使要做到會死。Jadi吧，有人交到老公，老公會養𠊎，tapi佢爸爸還行到該條路樣，tapi佢行到該條路，佢知痛苦樣。Tapi segala sesuatu tu tidak bisa dikembalikan seperti membalikkan telapak tangan樣。你無operasi手了啊。該就講外國人啊，該外國人啊，dia sangat mencintai啊，sehingga佢mencintai到了，到了，佢个人个呢，烏白手，耳空割忒，鼻空歹手，牙齒傷手啊。到今晡日吧，佢後悔了目汁啊。Padahal佢人往擺吧，56歲人啊。佢吧吂行到佢个masa，該佢个masa penasaran，masa-masa nakal無上場啊了。這鼻空佢哪割忒啊？Bahkan佢裡全部佢哪電力手，電力手，電力手，一身打到手頭那毛大無打。頭那毛大無打了，佢堵落一滴了，佢頭那堵落，當高當高裡滴了，啊，不對了，佢哪安sintetis啊，安sintetis啊，馬上裡頭老人家年紀樣啊，手啊，一步一步一步啊。到你今晡日啦，到你今晡日啦，往擺佢kan試到恁風神个，佢都，佢試到佢都，bahwasanya𠊎變恁樣哇，𠊎恁gagah樣啊，𠊎變恁樣哇，恁厲害。Jadi佢話hanya，該个kode sinyal啦，kode sinyal啦，分佢恁樣哇，佢試到恁樣哇。𠊎恁樣形吧，𠊎試到吧，pasti吧，有盡樣个，盡，試到盡都，恁不要樣啊，恁不要的。Orang barat heran lu, nggak heran. Saya了。Tapi收尾啊，𠊎看佢个tayangan翻看啊，𠊎翻查佢个kehidupan sebelumnya，無擺望佢幾多鐳人啊，幾多鐳人啊，對。Tapi你多鐳，但你毋曉kembalikan你个該段時間啊，樣啊，你个段時間嘛，你毋曉kembalikan哦。因為到麼个？因為你个段時間嘛，你毋曉拿kembalikan个話，makanya佢會，佢目珠就烏色个，烏色又到藍色个，佢目汁電下，電下了。佢把毋曉，該時間嘛，佢毋曉打幾多轉哦。Karena dia，你搣手个啦，ini merupakan這个sang pencipta分你个，這sang pencipta分你个，jadi你拿割手，耳空拿割忒，兩隻耳空拿割忒，有兜佢拿烏白尖尖樣啦。你个你把兩半搣轉去樣啦。你拿搣轉去把，你有像你有毒个相樣啦。佢拿看个相，收尾佢流目汁啊。Tapi awalnya佢个masa nakal來的，佢像𠊎樣像个alien樣盡威啊。收尾有隻啦，自殺死啊。自殺死，佢个masa過个啊。佢masa過手个啦。Jadi，這gelombang sinyal來了，gelombang sinyal來，人係有隻gelombang sinyal啊。Ketika你去用盡有頭，ketika suatu saat吧，你會後悔啊。該个時間行到該去啦。到該時間行到該去啦，你翻看起真，佢翻看起真，佢个路上啊。Alangkah baiknya saya tidak merubah diri saya seperti ini. Sesungguhnya inilah identitas diri saya yang sesungguhnya，樣形啊。Jadi佢想到，該之時候啦，佢後悔吧，來了。你莫講啥啦，這一個時間嘛，一個時間嘛，menentukan你个kehidupan嘛。這個時間來的，menentukan該下你个ke depannya嘛，你个kehidupan。老今下樣形啊，老今下樣啊，老像𠊎老差毋多這時樣啦，差毋多這樣形啦，差毋多點樣攏你坐嘛，講到那下。Jadi今晡日吧，𠊎知道吧，𠊎會恁牙，無擺𠊎細細那慘死啊。Jadi𠊎人，所以緊大緊大，緊大了，到下。老一個tanda樣，tapi這毋係tanda lahir。到尾自家那慘，自家無信个樣。Tapi有兜人佢kan nut到variasi badan，tapi佢行个kan像了，𠊎恁後悔，𠊎差毋多樣形啊。意思啊。Jadi有人嘛，有人untuk佢个kesenangan，意思講哦，佢咧較無seni个樣，無有人，無每隻人會念seni了話樣形嘛。無每隻人會念seni个，有兜人念哦，這个gambar，𠊎放落啊無信肚裡，bahwasanya佢都毋係一隻preman。Badan itu kotor, bukan dalam arti dia itu preman樣dah。Sebetulnya itu bukan kotor, itu kan參龍參鳳看到kan樣形意思，老恁垃圾樣哦，像个屙尿樣搞搞臭樣哈。Padahal mereka kan tham哦。有兜人个pandangan kan，各人个sudut pandangan，一部分人，該無信參樣垃垃雜雜啊，jadi kan變開垃圾。Tetapi bagi該一部分人个pandangan啊，該一部分人个pandangan，bahwasanya該無信參到吧，恁靚个，該都係這个pencinta，看个基本个pandangan，該都喊做seni badan嘛，seni badan，seni yang diukir masuk ke dalam badan，變一個tato adalah variasi个樣啦，變variasi哦。係用該一部分个pandangan，結果無信樣好好參垃圾垃圾樣哈。啊，像𠊎kan，像kalau𠊎啦，kalau𠊎都愛參，tapi參到有隻arti个樣形啊。𠊎毋係講幾多啥，tapi𠊎參到，像𠊎參到這吧，這你咪無必付出，毋係無必付出啊，你个消息。狗馬樣子，毋係狗馬樣子啊。Jadi無辦法arti啊。無辦法kesan啊，樣啊，無辦法kesan啊。你係無擺還細細。這个只係𠊎就sekitar 11歲還𠊎參个，11歲𠊎參个了。這係毋係用mesin去參个，𠊎講用手用蹲个啊，該針夠把，𠊎線去參啊，你啦，你知無啦？蹲，用蹲个啦，用手用蹲个，蹲到欲蹲到死啊，手个人。Jadi吧，𠊎想到𠊎會恁牙樣形啊，該只時候，你只時候啦，𠊎想該只時候𠊎會恁牙。Jadi kan， Jadi kan seiring waktu啊，seiring waktu，時間兜該去，兜裡來啊，時間兜裡來，jadi𠊎想到𠊎該時候𠊎31歲，𠊎都慘死啊。Jadi咧，你搣佢律吧，mungkin吧，曉呀，曉搣佢律。Tapi𠊎就慘了吧，無半滴arti，無半滴makna樣。愛慘慘到好來，樣个意思。就幾多少rupa kan？Kamu senggol saya yang jadi tukang tato ka lung. 毋係哦，毋係講senggol人哦。該佢tukang tato，呀，該還無佢个profesi哇。𠊎毋係senggol人嘛。佢tukang tato還無佢个profesi，這還無一個seni啊，一個seni啊，tukang tato。Jadi saja自家講嘛，這吧愛分麼儕pandangan看樣呢，karena全部吧，佢歇到這世界吧，佢有隻hak untuk來menilai，memberikan一個hak pandangan masing-masing樣呢。全部有隻hak，有權，有隻權利啊。因為dia yang hidup di dunia ini semua berhak untuk berpendapat, berhak untuk melakukan segala sesuatu樣。佢做出來，佢可以有隻hak，可以做出來樣啊。佢做出有隻hak了哇。Tapi佢有佢个dampak，佢有佢个resiko，有兜人放火燒會打死个樣。無變个，你可能你做出這樣事情，呀，你愛頂佢个akibat樣个啦。有隻hak好做出，有隻人有隻hak好做好啊。這樣形咯。Jadi佢tato yang bertato itu，𠊎毋係講佢壞吧。頭先𠊎kan講，一部分个人pandangan看到佢壞，tapi佢bertato吧，你hanya該suka看，mungkin看到佢無心垃圾樣啦。Tetapi吧，吂講過吧，吂講過該人會恁壞樣啦。Mungkin該無心淨淨个，吂講過佢有个恁好樣啦。意思𠊎个maksud樣啦。你分明咯，kawan？𠊎係毋係講這tukang tato啊。Bahwasanya𠊎毋係講，kalau這个無心慘發落，發落必落，bahwasanya佢壞人嘛。Mungkin吧，mungkin吧，佢个sifat，佢个jiwa哇，setara ka malaikat自家還毋知啊哈。啊，contohnya，contohnya一隻kades Hoho kan，kades Hoho在Jawa Barat lah kan。該無心个頭那皮也來tato手啊。Tetapi dia itu menjadi sosok seorang pemimpin yang bijaksana. Tapi kan淨淨無心啊。佢pimpin到，買鐳還分佢燒手。Jadi saya jangan無心垃圾吧，吂講過佢心肝會垃圾樣啊。該無心淨吧，吂講過佢心肝好樣。Di situ，𠊎來contohkan，分有儕看你係一隻kades Hoho樣啦。Kades Hoho mungkin有儕會知啦kan。隻kades Hoho mungkin有儕kan知啦樣啦。Jawa Tengah啊，佢Jawa Tengah，Jawa Tengah啊，啊，這樣形咯。像這講咧，這个bunga terong啊，這講這个bunga terong。Kan ada人參juga kiri kanan bunga terong kan，坐講下。到尾該兜參bunga terong个，到尾佢會無講𠊎恁久無打唐人啊。啊，到尾這伙參bunga terong，佢講𠊎恁久無打唐人都樣形啊。Di situ, di situlah, di situlah dia。人話全部有隻hak untuk好講話，講話，tapi講話講出來話吧，就都kan有个dampak，有个resiko樣形啊。像無人講个，根本人家kan毋曉講juga樣形啊。人家較參bunga terong个，你識聽佢講，講𠊎恁久無打唐人了樣形啊，恁久無打死人了樣形啊，係咯。Tapi有人恁樣講嘛，佢參bunga terong哈。啊，你bunga terong kan恁多人hargai。恁多人hargai bahwasanya dia, bahwa dia个tato吧。Dia menurut dari佢个keturunan, dari佢个adat，佢个tradisi，佢个budaya dia樣形啊。可以來帶落去樣形啊。Jadi dia吧，恁seni个東西樣啊。Tapi佢有兜kan，有兜佢參到，佢都毋會樣講話樣形啊。佢毋會樣講話，佢有个hak juga。佢講出樣个話，佢有隻權利，好樣講話，對於，特別个對於該下个，佢就扮演个南北个risiko了樣啦。一陣未曉得先啊。Tato bunga terong mesti diisi。像kalau係講有一部kampung个，像𠊎兜佢兜儕，佢兜儕無在Sungku𠊎儕个，𠊎儕kan，這个bunga terong kan dari Sungku𠊎儕來个。𠊎儕該時無見人好tato个哇。Ya，你kan自家有隻，kan harus各人各人个turunan將Tampalak keturunan orang Iban。這無masalah个keturunan itu. Masalah Iban. 這無masalah，這个berdasarkan dari這个keturunan ada。生啊，berdasarkan你著啊salah樣啊。你keturunan kalau無keturunan你salah，tetap都salah樣。像𠊎講，像頭先這个無，像Sungku𠊎儕kan。Ya。Sungku𠊎儕其實無見人好tato个哇。愛這个大pangkalima啦。這大pangkalima，正可以tato啊。該tato會係無時辰來，像這个你kan可以tato。Karena這kan untuk這个seni之个，像該𠊎儕tato係，其實有隻arti哇。Bunga terong asal dari Dayak Iban係哇，Iban哇，Sungku𠊎儕。Sungku𠊎儕該係Iban哇。該長耳啊。該Iban kan長耳，該耳空長長个啦，啊，該係Sungku𠊎儕哦。𠊎這儕去Sungku𠊎儕幾點鐘啊？𠊎這去啦。該都還無，該長耳个啦。Tapi該𠊎儕个人係，該係該這儕beda哇，有時大耳，有細耳。你，該耳空啊，memang過來那樣啊。Bukan Iban lung。係，人相信，佢Sungku𠊎儕啊，佢juga係Iban juga termasuk juga。佢吧termasuk juga Hakka人。Karena𠊎kan識去了𠊎儕。佢Sungku𠊎儕啦，saya上來。Paris Bengkayang。Terima。佢吧，佢兜儕吧，sebenarnya吧，佢毋係人个人來樣形啊。像佢个這儕，𠊎這儕都人了。還共路个人Sungku dengan Iban beda lung koko。講咩吧？Kan bahasanya saja jauh beda, ya. Iya. Dari係講dari這个sejarah， dari這个sejarah，樣了，佢都這个keterkaitan，佢都毋會人來。啊，像𠊎這儕个，啊，佢都無kaitan个𠊎儕个吧。佢無个，佢兩三，佢kan有一天差毋多，該个，𠊎記得佢个名。這阿希了，阿希kan，阿希kan。佢講个話，佮這个Iban个kan，還有聽bada無个吧。佢sebenarnya佢都全部吧，佮佢吧，毋會人个人來樣形啊，佢都還老keluarga，像𠊎這儕kan，佢都無啊，無terkaitan到該啊。啊，佢像佮𠊎儕，這个這个Sungku个啦，佮這个𠊎儕个Iban个啦，Iban在在你个麼地方了吼。佢毋係，佢Ngabang這節啊，Ngabang這節佢有一隻地方，Landak Un這，Landak个啦，Landak Un晒，佢都毋會遠嘛。Karena佢个廟差毋多，佢nenek moyang啊，佢nenek moyang啊。佢个nenek moyang都往擺擺還共下，啊，像這个Bekati个kan，像𠊎這儕kan Bekati个，啊，都毋一樣个哇，都毋一樣个哇。你知，你untuk memang个背法memang beda，𠊎知。Landak，係啊係哇，𠊎知Landak Un晒啦。Jadi𠊎講你聽講，往擺啦，往擺係阿里迪吧，佢毋係hanya請到自家个人，還有講到對戰个樣个啦。該个人往擺係有mendirikan一個kerajaan嘛，該个人有个有作戰嘛。該个人對該个人啊，像自家中國運動，自家个人對自家个人都樣个啦，有个有啊。所以𠊎知道了，𠊎知道kan dari該一個老个sejarah樣个啦，該老个sejarah，該terkaitan，過了該个bahasa啦，係講untuk你分厲害啦，該个bahasa sebenarnya有分上分千種bahasa啦。比untuk厲害樣个，你自家還知啦，自家知个，你sementara啦。Sementara yang, 咩sementara yang ada ya, yang tahu, yang sekarang yang kita tahu yang ada ya. 該bahasa ini kita有啊，144種啊，像該bahasa。像𠊎這儕客家歌，Un社有beda，Un社客家歌有beda。𠊎這儕行去Un社，你Bekati aja啦，Bekati啦。Sanggau來到Un社啊，juga係Bekati。Tetapi該話啊，毋一樣了，樣个啦。個性不變。Ngayau呀，係Bagau也Ngayau。像你去桃芳个話，係桃芳个啦。佢無辦法，無辦法改單个，你啥？你講麼个人啊，去Un社啊，用錯啊。該桃芳tembang titi啦。你Un，你講麼个，啊，你人啊去背吧，全部經知啊。佢聽識啦。你問佢，你問佢買厝，佢毋知，佢毋知佢買厝啊。Jadi mungkin kan佢memang tu啊，該真正，真正兩問講到吼，該个keaslian嘛memang往擺往擺，該个山肚，山肚，山肚个歇个人，老就是，老个manusia mente樣个啦。真正manusia mente樣意思umpamakan樣个啦。你毋係講佢麼東西，像阿哥，阿哥个哥Un社人。Ketapang di Batu Banteng bahasa apa? Batu Banteng个都毋知。Tapi該背話，無落，本身無落啊，無落這儕背啊。本你講，你問佢麼个，麼个東西樣形啊？𠊎个還當識啦。佢盡量釣佢講背啊。佢又嘰哩咕嚕，嘰哩咕嚕，嘰哩咕嚕樣啦。你本身你聽下笑啊。𠊎個人教落个人，老，佢講背話老食東西都樣上下的，上下老个釣叫樣个咯，真係。𠊎個人，𠊎個一隻kan教个食，都Kekura在這tembang titi上，上愛去Tanjung，愛去Maro Un社的。𠊎個人有一隻个，𠊎姑表兄弟个啦。佢教Un社人，𠊎有教20零年有哦。𠊎biasa去該个山屋下啦，佢講出來話，聽識，慢慢聽識。𠊎知道多多少少你識愛，自家你識愛吧，𠊎聽識个樣啦。Tapi佢運勢吧，講到吧，本身dari A到Z吧，無好對个。Dari 0到100都無好對个，本身無好對个，biasa𠊎聽佢識个就錯呢了。Dari佢兜儕係講，狗講人个錯呢，係就𠊎聽佢儕用講話啦。佢講麼个東西𠊎聽識，無好用个啊，無好拿來，曉拿來，𠊎 biasa个Jelai Hulu，哦，Jelai Hulu，Jelai Hulu你識Sandai你隻，該Sandai，Sandai你隻，該Jelai Hulu還有，還有行到該隻，這Jelai Hulu係還Randau隻个，你識去過往Randau啊，Randau啊。吂到Sandai啦，該Jelai Hulu運勢還好樣。佢吂到Sandai。啊，該開Randau个啦，Randau啊，該就開Randau隻个了，Jelai Hulu佢sebelum，係講啊，你去，係你去，佢先到了該Jelai你識。該Randau，Randau个啦，佢講出來，毋聽識个，完全聽識啊。Ke Air Rupas biasa. Air Rupas. Oh, Air Rupas. Air Rupas係講，Air Rupas你係打馬路上啊。Air Rupas kan佢kan有好多條路好過。打Nanga Tayap，打Nanga Tayap過，佢有一條路好過啊。有上Air Rupas啊。佢有一條路dari該Tanjung Asam啦，該Tanjung Asam kan愛去Kalteng个，愛去Kalteng个路。啊，該juga有去Air Rupas啊，tapi佢，這个jalan perusahaan。Lewat, oh, lewat Sungai Kelik, berarti你打頭風過。Betenung. Betenung係麼个東西？Betenung。該人呢，該人呢，像你講Betenung啊，你知係有人Betenung啊？Betenung佢係做海陸人个adat樣个嘛。Randau，哦，Randau。像阿里薩啦，係講你講Betenung啦。佢都老一開，做一開adat樣个啦。佢Betenung啊啦。像阮說mungkin佢講个suku ya, suku Betenung atau麼个東西，𠊎juga毋知，你kan寫無麼清楚ya。像阿里薩kan講係講Betenung，你Bakati講啦，佢都做係adat樣个啦。Sebelah Nanga。哦，意思大概係Nanga Tayap，哦，係Tanjung Asam个吧，Betenung啊，OK，kampung啊。Jadi, kalau係講你打Sungai Kelik過，都定新年咯啊。像你打大概啲，大概應該講Tanjung Asam个煞過，去Air Rupas juga曉。係你个路好好，有夠強哦，有夠。係biasa kita說打你啲，打你沒有。不過係你打Sungai Kelik過啊，定出啊，正4點鐘啊，恁樣，三四點鐘你打過。係講你打Nanga Tayap過，佢kan穿去，穿去Batu Tajam。哦啦啦。Jadi佢穿去个Batu Tajam个，Batu Tajam个煞，佢有條路，有條路咧，嘛有路juga。佢可以去Air Rupas哇，都過近哇。Jadi係講你打Unsat Tembang Titi過juga曉，Tembang Titi過。佢都打Tanjung，Tanjung个穿下去啊，穿下去juga曉去Air Rupas哇。那个台北的路，perusahaan路啊。無買个kan，該Unsat買set pun買上Air Rupas。到Manis Mata，到Manis Mata，上到Sukamara Unsat，Sukamara, Sukamaju，有Bangko个，个Jelai tembus Tembus ke Tembang Titi udah bagus jalannya sekarang. Tembang Titi係，這裡个Induk Tani裡啊，Induk Tani裡寫就，你無看biasa个應該post出來个informasi Ketapang，你看个路。Manis Mata, Silat, Kelampai, Riam. Berarti這貨恁多啦。這貨佢berarti佢運煞土方運行个人啊。佢土方運恁久个人啊，佢正曉知運煞个地方啊。Manis Mata, Silat, Kelampai. Kelampai裡煞了，Kelampai都佢都，sebenarnya佢落裡煞Kendawangan裡煞个，Kelampai啦。Tapi打Kendawangan過juga曉去哇。打Kelampai過曉去dari Pesaguan上。Pesaguan上biasa像个Tembang Titi裡煞浸水。Sudah berbatasan langsung semua Kalteng. 打Kelampai裡過，打裡無，打裡Pesaguan裡上，上Kendawangan煞ya，打Kelampai過，都juga曉去Eropa。Tapi定恁樣過，無擺kan浸水，浸水𠊎無打過，𠊎打个perusahaan路過，係打Kelampai煞過。打煞Kendawangan尾，Kendawangan尾過。但係又開路juga，該Kelampai的，佢係講你毋知會衝路衝啊都，會衝个毋知會過啊都。因為佢个地方，該路啊全部相像相像个。Kendawangan itu sebelum Pangkalan Timun, Pesaguan，係哇，啊，這貨地。像佢講運煞个地方，𠊎juga分明分明了樣形啦。自家話，無擺自家走了，做了7分一下啦，做了7分。𠊎話恁多𠊎會接你到地方地方地方啦。Sampai到毋知會沙帶Padang Tikar, dusun besar, dusun kecil，到pulau，到Batu Ampar啊。你都米強了，米強有阿三7分啊，人啊，來兩三副啊，買你都背啊，噴噴發發樣个啦。有無飛地在哇？這個至少七八九歲至少啦，七八九歲下啦。Jadi，坐到𠊎个Sungai Melayu jalannya。Sungai Melayu jalannya hancur. Nah,係打sungai, saya sering ngopi di pelabuhan desa Kelampai dan nyantai jembatan desa, no, Biku Sarana. Mung bae个Kelampai,个Kelampai kan juga係pertambangan boksit. Cái地方kan真垃圾，因為pertambangan boksit開啦。Jadi山口洋人安到阿平个都無salah。佢都，个中國人相信佢樣啦，相信佢。Jadi佢問路啊，𠊎kan个Sumber Baru个做幫擺，還Sumber Baru，阿布中對面个啊。Makanya阿布中lift个時候，sebenarnya話，𠊎看个lift juga看恁久了樣啦，幫擺啦。阿布中lift啊，𠊎kan前年看佢lift。Makanya𠊎毋識komen佢，一隻弟弟aja毋識komen佢，𠊎毋komen佢。因為𠊎話知道，kalau上下自家看佢講話memang，佢kan本人激到下講下。Karena𠊎話，佮佢恁久个人話，𠊎知个人來，𠊎mendalami佢个jiwa，佢个sifat，佢个karakter來樣啊。𠊎juga知，恁樣家己去問的，你啥無？在這隻愛去丹絨蘭丁个啥个，該麼地方喲？金麗啊，𠊎也愛去丹絨蘭丁个啥啊，頭方个新个公司山个啥落。該知麼地方，𠊎該金麗嘛，請係麗，該麗你也金啊，完全用个籠包裝人啊。啊，佢來買，佢錢裝，從來做飯去，做飯佢去用个啦，啊，兩禮拜啦，做做3點零4點去哦，擺幾百米了，該金，該鋪个掉了，跟𠊎大來掉，毋知兩萬三骨頭啊。有啲三骨頭个垃圾咯，樣啊，垃圾咧，該對，該對个掉咧，倒彈啊，當个哩，當个哩咧，當本本啊，當本本，幫𠊎想家己買來，又毋係用來轉去，用來買，轉去哦，用轉去，該下將來含个，佢个以前呢，係割割佢个啦，以前係割佢。𠊎講話，你敢敢啊？你來langsung辦佢對穿。辦佢對穿，佢裡頭話用个夾鉗夾佢。通有得通，但有通哦哈。你敢有帶夾鉗呢？𠊎家己買落去毋係。都係轉啊，佢無个來啦，佢少啦，無个來掉啦。怎麼啦？佢尖尖个出，裡煞出了，佢少哪裡落？你个裡煞咯，佢尖尖个把裡煞出了。你講彈弓，彈弓，langsung來搣穿佢啊，搣穿佢咧，佢尾來剪佢，剪佢langsung用對出來。Anggap一手電腦net用那了，用毋係用去以前割，對以前割。佢真真好，係識个那無用个真好。莫買awalnya佢係盡taat啦，盡taat beribadah ini nah, karena佢kan Kristen,佢老婆juga Kristen. Kamu pernah nginap di penginapan Mita Kayung gak, Lung? Mita Kayung在位啥？𠊎恁少離開歇。該丹絨个咩有一開，丹絨个咩有該種个旅館無？Kayung旅館啊。該Kayung旅館啊啦，丹絨个啥有个有。Sebab abu用个人係恁好啊。Cuman kita sak毋知个，係嘛，搞立个國山人，makanya國山人有隻客，有隻pendapat个。Jadi恁多人mungkin佢定係bully佢樣啦。Nanga Tayap，哦，sama。Kota Ong識咯，𠊎識。Nanga Tayap个阿叻个bengkel來了，啊，𠊎都該兜做了一下，做5日，朋同个朋友。Nanga Tayap啊，該愛上，愛去Tanjung Asam个地，該阿叻你無開bengkel咯，該sawit山，該sawit山𠊎就講幾百hektar啦。該sawit佢，該過了佢在Sungai Melayu往擺有个，有開間bengkel佢傳去个人咯啦，pokoknya佢傳去个人咯。多鐳有了。Jadi，其實緊awalnya佢kan開bengkel, mau bahas pengalaman Ketapang saya hafal, Lung. Oh, iya. Jadi你吧，unsaan久人哦。𠊎kan dari 98年去个。98年去，2000零年轉，轉翻來來去去樣啦，來來去去上海。根本𠊎都無去unit，𠊎都selalu都困店做，困店做無做麼東西哦，無fit啊，買啊都也無做食飯哦。𠊎Sungai Raya Dalam个做，Sungai Raya Dalam个做，分parit tengkorak啦，parit tengkorak个。該Tunas，係Tunas Bangsa，係Tunas Samudra喲吼。Tunas Bangsa edit該都做下，Parit Tengkorak dulu edit在這無，像會館个時候有个做哩。該都喊，該毋係𠊎記得个，該樣个去。該更名𠊎記得去，該台南都會做咯。該安到阿強个啦，就係叫啥設計。Robot強，Robot強，忘記掉啥，做到該笑袂多人知呐。過了該个Suzuki个，𠊎有个做哩。Suzuki个無開了，破爛久了，該背後个還有人開bengkel。𠊎有个做哩。Dulu tahun 92, mau, pedalaman Ketapang saya hafal lung. 該土方，地方sebenarnya係講你講毋開咧，都恁闊哇。Robot強、轉湯山了，係話恁久个。講到本地个咯，這賣講賣講喲。哦，會館个啦，Parit Tengkorak kan有隻會館都落來个。Nama ka di Nama ka di麼个哦？𠊎讀毋到啊，佢都佢包下个。大家去翻上來个翻讀。Nama ka di Parleng係Parleng dulu lung. Kalteng係Parleng. Jadi該間bengkel先生，該bengkel jadi𠊎都無土方个kan。無辦法，土方𠊎做个恁多等等等等个事情。Yayasan Koalisi，該有講sayur，毋知乜講恁多呐。該本下話全部唐人，全部本下硬尾人啊，該都來南都都歇到。Pateng呢，baik。哦，Parit Tengkorak。係話𠊎跟朋友隻，該本日𠊎朋友還有看𠊎live。看𠊎live，安到Martin呢，Martin Sung，Martin Sung。佢都分个劫，佢都算到做，呀，分个polisi偷劫去做來个啦。𠊎都親等佢在歇，劫咩做豆腐。做該个咩kan做豆腐，𠊎都聽佢歇，安到阿本个唐人樣。你自家kan無無fit。盡多朋友，該啲咩講mawar，恁多个啲都落來个啦，盡多个人家。這個啦，用个客家人啊，該一下malam minggu你知一下坐幾多儕人啊？該屋丟丟間，𠊎就毋相信乜得个屋个法度。該人也坐先通到後尾啊。Jadi，這bengkel人啦，dari該Suzuki个啲來，dari這個，也安到強个開bengkel來，過了還有白金个咯，白金个咯，白金个bengkel。該工人，有个該kumpul到。Kalau jalan 28 Oktober ada, dia biasa ke saya ke malam minggu saya坐天光。該時就往擺前有頭个坤甸个了。係你講坤甸个了了，比山口洋啦，比山口洋坐了樣了。坤甸了个有頭啊，你莫講啥啦。這個咧客家人樣了，tapi kalau bagi𠊎啦，往擺這個kan namanya這個做bengkel个人吼。Jadi unsa啊，這個unsa坐到啊，去到前有頭。你有時个咧客家人，客家人講咧客家話啦。Tiap malam minggu，甲拍掉，𠊎去到講幾十度啦。該坐，該發，你都唱歌，無咯，該馬起飛樣啊，該對哩對，該對哩對，對，二三十儕人。啊，該𠊎識到盡多人咯。Gang Talisa, Gang Dharma, Gang咩？Hanura, ah, Hanura ya, Hanura. Gang Hanura. Gang Hanura該儕，有公司山个位啦。Ada Gang Ponti, Agung, Permai. 這Hanura𠊎都還記得係Hanura，這Hanura就係，就該个有會館了，有會館了。講無擺就係上下六个車該隻會館个對啦，講个自己會坐，坐到橋上嚟，佢係就最牛下了个。講知咪最名个人記得，只能去，無擺講个識个。你佢樣妹還開會館看啊了。該開會館嘛，該bengkel嘛，該對面个南頭肚个，該南頭肚个做到。該bengkel如果係淒涼个bengkel啦，恁衰過个bengkel。Jadi該時候，該時候佢兜儕打分𠊎工錢又較毋會細哦，𠊎个做佢分𠊎8萬銀个。但是𠊎都還吂識𠊎老婆以前，佢都分20年咯，20零年咯，分20年咯，分20年啦，所以佢都分20年啦。𠊎个老婆一直都19年咯呀。Jadi分20年上21年樣啦，恁久了。但𠊎就無麼記得，無麼記得咯。記得到吧，毋會多了。Jadi，都該啲，正下該會館該啲，該了个錯。Jadi該bengkel咯，係恁樣。佢敢搭隻位分𠊎，搭隻位分𠊎，老人家蒲山豬个位樣个啦。也係恁衰過了个bengkel，就係唐人个bengkel差毋多吼。該个唐人，該个客家人个bengkel，唐人个bengkel，merintis个bengkel啦，差毋多啦。Jadi，你白強恁好个人。Biasa佢烏白車，推咧長車，剁你都車毋會剁啊！Biasa佢看佢駁車橋都幾厲害啊！該方𠊎講真，該修路係，佢種看看下，佢可以用手指去拈啊，毋係用該尺去量个啊。該老師真正係厲害啊！吼！佢咧鎖頭鎖頭了，佢無加鎖頭了，佢凊彩凊彩用吹吹吹吹吹吹，佢變落夾落，佢出頭夾夾，你長車了，佢駁你車橋了啦，佢駁咧車橋了駁樹咁樣啦，像駁樹樣个，佢來駁个鴨啊啦，佢用，你車橋剁斷，無買起路咁，無下個起路，新新起路，愛起路啊，那去，車橋剁啊。車橋來剁忒，呀，樂仁迪，orang dulu，車橋來剁忒，佢來駁啊，來駁手，天索剪斷手，電機駁手，新新个，以前厲害个貨，你係該好。啊，所以也落水，你就袂叫了。也落水，無做事，佢乜還你工錢。Jadi變到自家个狀況嘛，係malam minggu𠊎有出。也落水，你个水你都得會啊，到腳邊啊，到腳邊深啊。Jadi該个bengkel跟南肚个做到，都綿綿，綿綿些。叫做我上我皮談，我上我皮談啊啦。但係也落水，我真吹過一個bengkel，真正會吹過个。𠊎條車kurang lebih，𠊎條無像𠊎這恁闊啊。裝我腳痛車子，也落水，得上我皮泡泡碰碰。正下，正下也落水浸了水，樣仔𠊎毋會轉啊。這個就係無意思，兩個个鐳樣啦。係你該地方佢特特分你份鐳，就應該知樣啊，或者無做事樣啊。Jadi𠊎走，佢走去Gang Melati睡。走Gang Melati睡。Jadi該通車𠊎做好了，做了𠊎都都langsung去Jalan 28 Oktober來做。𠊎因為𠊎恁多朋友啊，做邊个朋友坤甸啊，𠊎就旅行，你會去尋个朋友，就到啦，𠊎也無講斷捨啊。該做好你煞，該少做，又分人家檢驗煞做，還係禮拜無做事。該人家喊𠊎吹个T82SS8啦，日日擺吹就好，講下𠊎吹啦。該T82SS8，這八你咪知，吹个車擺了哇，兩兩兩，哦，就吹，吹个八百了哇，結果開全部人吹有手啊，該个啥檢𠊎去吹。吹一日一本幾百千。往擺去到盡好賺鐳啊，穩穩定啊。該只得幾百千个暗，該食酒，該坐，聊，佮朋友佮聊，有兜有鐳，有兜無鐳。無講有鐳無鐳啦，無講人啦。買酒就該食，買有酒就該食。有兜情人食彩票，拆彩票啊！有時無咧彩票，毋知都買genap ganjil啦。你講係講坤甸，你都係賭个賭法啊啦。起來出大大細細全部賭。𠊎个盤啊啦。有兜佢咪个錯來，毋知欲賭買接骨啊，賭細細啊。有兜賭鬥老高，樣个啦，係malam minggu。有兜坐來食酒，毋識講價率个，毋識講。Mungkin saya saat ni bah, 自家个 mengerti dengan keadaan kita masing-masing 樣啦。無有惡人呢，無擺時盡快樂啊。無有講惡人呢，無有講像厲害，个厲害，麼人就無有厲害，無擺時个厲害咧，𠊎就無擺過有頭。你就吂有這Android機樣个。無有講看衰人，無有講想衰mencela，無有講想衰menghina，無有講想衰menghakimi樣个啦。像你也較恁多了。往擺用較biasa个老諾基亞，較老諾基亞無有電筒个啦。來靠電，靠電這个kawan-kawan，上下去搵布頭个，該對，每人个在上在下，在去豐富，在去Kakap，像啊，去个Wisma Sentan个都啊，我就，啥空空，空空空空，欲落beting了啊。有成隻朋友跟過爽過爛个樣个，佢爛到美國人，咁樣擺beting个，佢跟mantu啦帶哦。咁个歇業个咁啊，佢beting个，往擺啦，講往擺。該人當空到，該空到毋係滅人个咧，空到有路个樣个，有鐳咩，去買到去樣个啦，買到好。Beting个，𠊎啥食个歇業都落个。Beting个，𠊎啥食个歇業。該時該盤買盤到有啊，mantu啦乜有。Mantu啦也有，過出人也有，番人乜有。Jadi自家毋係講比例啊，無人搞自家batu layang个錯啊。Batu layang乜全部去。在坤甸个地，該番人，該番人你知啥个嘛？該gerobak賣啊。那麼自家拿分佢兩三萬盾，自家變大王爺樣个啦。這鐳berkuasa了，你莫講啥啦。你都意思講，你睡車片人，睡kaki lima个人啊，你都大爛鬼了，該大爛鬼大過車鬼了啊。那這个拿三四萬盾个，買雜轉，馬上敢買到你，該大爛鬼也大過車鬼啊。那麼一定該大爛鬼用拿出去可以鐳你面，你叫隻面，買大爛鬼食啦。一般batu layang人往擺啦。所以到該這種有，佢啥个有錢乜燒出來分自家博煙个樣个。自家有鐳，malam minggu自家tetap有鐳啊，無有講無鐳。日日啊，自家做8萬5啊，吂講佢都零舍零舍都用。佢用食啦，用食就个鐳。分𠊎食了就講𠊎就有隻pengalaman了。有半年滿肚啦了。所以你問𠊎，麼人好欸，全部人都好。該毋好个，每個suku啊，該人啊，該人毋好。你唐人乜有毋好个哈？你番人有个有毋好个，滿都拉有个有毋好个，該族人有个有毋好个樣啦。Tapi吧，毋係該族啦，該人啊，該人毋係該族。你𠊎問sapa个滿都拉了？該往里該位啦，該Jalan 28 Oktober个，𠊎滿都拉屋个洗真久，洗八隻零日啊，滿都拉屋个洗，你个滿都拉快。Tapi滿都拉个真好，佢咩aja，佢咩aja dah，到先頭，從嗰邊个食，佢老公个食啊。佢來都个人个莊稼，pokoknya佢pengamanan dari个Jalan 28个sana，佢都balong-balong，佢都意思，佢都pegang咧pasar人，隻日啦，佢都人問佢300千、幾萬銀，那樣个，意思講到毋會分人家搞樣，因為啲往擺間，往下，這下𠊎知道還，毋知這下還會無呢，𠊎想這下變化多了。該時候是，𠊎間做个八百年个bis，該談个百年地面。𠊎去到啊，尾啊，尾樣現哇。Justru𠊎個人个這兜路上个行个人咯，dibandingkan這兜大大細个人啦。Jadi karena𠊎个苦个人啊，自家苦个人嘛，自家話，去个啲，自家尋伴都saling berbagi个樣啦。啊，做有鐳有，叫啥个啥問，有5000銀無？有1萬銀無？該bagi𠊎都恁閒个生死樣啦。啊，𠊎拿兩三萬銀毋記。佢个菜攤个啲淘菜啊，淘菜，叫大台那樣講啊，那煮麵叫大木馬。把買雜轉了，該雜轉，肯定殺雜轉殺到枵啊。該自家食毋得个東西啊，還未較難食啊。該自家biasa食个白酒啊，叫溫沙巴殺个雜轉，殺日頭那燒癲啊。佢兜儕問𠊎講，人感覺這班人好無？𠊎毋會做麼个啦，毋會。Bagi𠊎就毋會做麼个，佢有个selagi佢對自家好，佢menghargai自家，自家menghargai佢，有个係人恁樣。佢毋會吧？佢毋會有兜生隻，自家唐人有个有rese樣个啦。佢兜人有个有rese，自家無搣佢，mungkin吧佢搣自家吧，一隻搣自家吧，佢兜人都會打佢樣啦。你自家話，自家帶四八个油啊，要menyatu个佢話，自家話tetap有人lindungi个。該啲Batu Layang詐騙个人，你相信無？該人家行人來啊，行人來，mungkin佢memang識生包雜轉樣啦。佢行來佢接𠊎頭那，真个个，跟鐵門跟穿下頭。Jadi佢接忒衝啊啦，接忒衝啊啦。Jadi成個𠊎頭那用連下轉啦，連在鐵門片个下啦。結果啦，佢就原子彈噴佢啊，噴了電夾下頭那股啊，分佢噴打佢啊。打佢𠊎還救啊，還救佢啊，還救佢還無打佢啦，無打佢。天光日到啦，𠊎歡喜个啲，jadi𠊎話，到該个拖欠啊，該電打人啦，我對出出个kejadian。佢啊啦，佢話講，sebenarnya毋係你个𠊎拖對出个，saya yang salah个。你想佢，分佢烏掉啊，分佢曼都拉，佢用送个頭那，真个个，佢用送个頭那，該个人家恁笨笨。Jadi較話該鐵門sebenarnya毋會通个，tapi該鐵門kan kosong，jadi響到恁響，分該人拿，該等人一等噴到爆啊，噴到夾下頭那股無響。佢還在打，𠊎講無用，𠊎講，dah lah, dah lah bang，𠊎講dah，jangan kayak gitu, dia baru gurau juga，𠊎講。Mungkin dia tu sehingga habis minum, dia guraunya sampai keterlaluan。就一個吧，毋sopan，佢講，分該人都打。𠊎詐騙个啲，該爛鬼，該係講爛鬼，佢毋係講那麼爛鬼都啦，該假落啊，該無先單單啊，該有fitness，該他那骨頭，該查骨啊麼呢？該頭那骨頭，該查骨啊，該就係講Tampalak分一下他那股咧，該面敢爆七八晒啊！係Tampalak咧，分一下他那股面落敢爆七八晒啊！佢連个鹽平鋼骨，該就鹽平鋼骨，搭搭斷兩三支个，該他那股就，該就該面恁窄个，你有睇个他那股啊？𠊎去到該隻，𠊎又還五步啊，所。最尾𠊎去該隻做到五步啊，𠊎上旅社掃掃，掃掃，又掃掃行上這個地方去。巴拉西安有無打通人咯？所以上下自家話，𠊎講𠊎个話，該自家上个masyarakat話過手了樣。你自家个話，𠊎memang較懶个樣啦，較這兜懶，tapi𠊎毋係懶个樣啦，𠊎都，自家一個一坐，又較無masalah。自家聊juga，呀，𠊎跟看待一隻人類東西。你成個自家話，毋會有事情，講个人話恁鬼過核用。就biasa kita sa講个咧咧咧，現在bagi𠊎話，知道个話，𠊎个上个話，udah lewat了，自家上个masyarakat kita話，sudah bukan zamannya lagi。該自家个愛人講拜吧，該就係个愛人樣形啊。該去該跳舞場啊，呀，去跳舞場啊。無人敢搣到自家，你望𠊎跈佢去啊，自家跈佢去樣形啊。但係个，自家去个聊，自家毋會搣人，自家把biasa樣點點biasa佢个，自家講咩，講游來游去，游來游去，會用biasa biasa樣啦，自家都毋識講。兩班來調侃在人嘛，rendahkan人啊，都兩班兩班啊，都自家講佢買東西樣。三擺啊，就有識，兼都有識樣啦。Jadi佢啥知道自家話，𠊎人話恁mudah咧，恁mudah到阿妹地方樣啦，恁遽曉beradaptasi樣啦。滿肚人啊，恁遽个beradaptasi。過去人，apalagi自家唐人哈，潮州人、麼人都一樣个知道。佢得人鬧吧，毋係个出个人啊，樣形啊。你唐人係來講，你係人鬧，樣形啊。啊，你想𠊎講个無錯無啦？Tapi自家係毋係講，自家毋係講jelek kan，自家係一隻客家人嘛。Tapi你問𠊎，幾多人有，幾多人有特別个鬧？有，毋係就得鬧會拍殺人，毋係會拍殺人，唐人毋係會拍殺人个東西啦。Karena話𠊎話，較恁多十人，𠊎毋係較一十人啊。較好講，毋係拉，毋係Bugis、Batak，這個較少啊。麼人就會較高。該兜Sintang、Nanga Pinu，兜阮恁大講阮啥啊？Nanga Pinu啊，就本𠊎毋會叫，毋會叫。該Sintang車坪咧話，往擺𠊎跟阮啥學了無？𠊎話尋ilmu，往擺𠊎情願尋ilmu啦。在，毋係哦。Balai Bekuak unit啊，人哋講Balai Bekuak啊，你跟阮啥學白講往擺。所以佢兜啥毋知，kalau自家無講話，無人知。佢兜啥喏，欸，這副講出來話係个毋係？Tapi𠊎个kehidupan yang dulu yang hina往下个，往下你跟毋知，這副係个毋係？Masa毋係𠊎會敢講？𠊎毋想𠊎會敢做樣啊。這个毋係hanya都講，講到來騙人。Kalau這个hanya曉講，講到來騙人。Tapi佢个keuntungan話係麼東西，佢个manfaat，佢个guna話有無？Sebelum sosok，麼地方還記得咯。Penyu行上sosok還有，跟啥sosok，還有麼？該間bengkel，毋知麼bengkel喲。𠊎捌有个會做了。該上市摩托个，上市摩托个在，佢毋係索索了个，佢毋係落索索了。該啲，該煞啊，jadi該煞地方啊，𠊎biasa 3隻月，3-4隻月。Jadi恁多自家menghabiskan waktu kita untuk belajar kan. 所以kita Sabah學bengkel咯，正一隻个師傅。Tapi𠊎話30-40隻樣，有兜兩隻樣个。𠊎話30-40隻樣，這毋係騙你个講。有時學bengkel baru正一隻師傅。𠊎話30-40隻樣啊。該坤甸个該Tunas Bangsa。Tunas Bangsa該做asuransi車啊。啊，𠊎識个，該做理个喎。𠊎做生毋會久。𠊎做有三四趟車，𠊎笑，做三四趟車就笑。啊，該日jalan 28該裝七趟bis，裝七趟bis，dalam waktu 七八隻月啦，七八隻月啦，𠊎自家落台東煞裝。索索，啊，bodoh啊，bodoh啊，bodoh啊，bodoh一下。該上司摩托个，該做，該做了，上新當，上新當就去Entikong了，去Entikong啊，跈該個出人忒啊，跈該個出人忒，佢分𠊎趟Prima車，分𠊎啊，佢分𠊎啊。𠊎無愛騎轉來，𠊎轉來搬轉去，𠊎毋愛。因為講佢毋愛，毋愛。該balai berkuak个。因為會靚个啊。拍拍，落到荷蘭樹啊，玻璃皮樣。你自家無想過番婆往擺？𠊎係想行。行，上下親人尋dukun了哇。往擺講啊，親人尋dukun，你都先生頭了哇。幫同人都未尋个。幫同人都未尋个。屋裡个dukun都未尋个，垃圾先生都未尋个，番人dukun都未尋个。該往擺𠊎講，𠊎十八个鋪，𠊎去到，恁呢擺个，佢个kitab又過多啊。你咪amalan啊，麼个amalan都有。就好，後來好，收尾結局𠊎去到，無幾多，你講了半天咯，就係𠊎自家想到，呀，這个，這生痛樣个呢。你kan juga經驗juga。Jadi頭先自家先講啊，自家个pikiran啊，自家个pikiran kadang自家terlalu khawatir, terlalu khawatir akan hidup kita。自家都想愛好，仰般呢啲啊？人家講，留个風神啊，到該个咧咧樣个。留來意思講到，untuk來還sibuk pun使用，樣个。Tapi sesungguhnya吧，到𠊎今晡日樣个。像mungkin kita sekarang naik piong dia，該幾百年个朴素啊，𠊎juga識有啊。300零年个朴素𠊎juga識有啊。𠊎來放火燒啊。該劍啊，傘啊，你都賣東西的。Banyak belajar ilmu, kanuragan akhirnya dekat sama ilmu 雷邦將軍。該Quran了啊，該Quran了𠊎未識學，學了該裡頭amalan-amalan。所以你都講，講个啥个，這東西有个，麼東西都一樣強。Jadi个sejatinya呢，sejatinya吧，dari自家樣。麼个教，麼个法律，麼東西都一樣。毋怕你麼个阿彌陀佛，毋怕你麼个東西。你人毋對吧？你麼个東西都難。進都不入邪，邪不入進。緊都分你食咧。學習真快，修習真難。學較容易，修法易難嘛。𠊎乜識講了，佢聽个ilmu tungkat langit，該係有影个嘛。學裡肚喊到，該个，這个，佢開kanuragan了，樣个，你有个有个嘛。你說，你學切糕啊，學麼个糕啊，樣个。該John Deere啊，毋係你來鬥紅个，你相信無John Deere叫大啊？𠊎看佢帶我个可憐个相啊，該用个鬼力啊，用鬼力啊。Tapi你乜學个untuk自家pamer个樣个，往擺往擺啊。𠊎成日學，所以个頭方地方啊，𠊎把sambilan學bengkel，𠊎sambilan行个嘛，mendingan你修鐳幫將軍aja duduk manis。該樣𠊎都毋曉个，該樣𠊎都毋曉个。你話樣形都毋曉个。啊，這个人，𠊎想到該時候啊，𠊎發覺到，知道啊，看到該時候啦，還無該時候啊，karena berhubungan自家都該時候想到，想到自家都也有還無咧住處，住處底下个樣形來啦。住處傳下个，jadi，呀，應該講，學來放心，應該講樣形來啦。Tetapi sesungguhnya个sejatinya diri kita樣形來啦。麼个東西吧，麼个東西吧，毋使有來驚樣形。也毋講，毋係自家都毋係講menentang啦。Jadi dari自家當下人情好食水甜啊，樣形啦。Jadi walaupun佢哪儕，佢juga係講自家無時間得失到人，無時間講哦，兩班講麼个大杯，樣形个kampung肚啊。你講大杯，人得鬧你得，毋得你叫人，乜分人打死，分人頭死，乜分人頭死，分人家放死，樣形啦，意思啦。你自家十分講話，十分出哦，人家肚个，該咧咧樣形啦。另外一份mengamati啦，mengamati上屬於，所以人嘛，愛看這个alam semesta个樣。看這alam semesta樣形啦，兩般形啦。看你一開無穿个樣啦，看你隻蓮花，看你該含akar kedati樹樣形啦。𠊎看个，𠊎mengamati這个樣。因為這毋係夠頭有个，這毋係夠頭。Tapi這把喊到摎一開讀開filsafat，得到一開kehidupan个啦。Jadi，你今晡日來，該你運勢，該你厲害。Jadi，人个生動啊，人个生動，佢毋melalui了，佢得到了，佢毋melalui个，佢得到个樣形啦。Jadi佢有terkaitan到个，這个masa kini，个masa dulu樣形啦。Yang untuk saat ini，這个人，這个人樣形啦。佢有hubungan dengan kehidupan yang lampau樣形啦。Jadi𠊎話像𠊎毋係格格咧咧咧，毋係juga。係講愛哪走來學，麼个東西自家都有學在這世界啊。係講愛學，啊你juga，你錯你juga，你學樣啊，愛學樣啦。無kan自家上到你會大沙龍空肚，你會大肚囊，你會大講，你用个毋係布面醬去崁了，叫布布啊，布布那連變面醬个大講个尖啊。佢會尖去，其實尖去走出去出來个。該石鼓一隻男个跳一正肚，該人還會碰來啊！你係聽過樣个東西啊？Tapi收尾吧，𠊎知道吧，無隻意思樣。該無加做兩三年困到，該人還會兩半啊！該也結擺有面子啦。你有兜啊，有兜佢就个盡難死个樣形話。你無啥，你學到頭學高高樣，佢盡難死啊。有麼个盡難死？什麼人生忒久啊，你在這世界上裡啊，就个毋係恁強啊。有人說活到講幾百歲啊，百過歲啦，毋係講幾百歲啦，百過歲。成個你學出个這個法律吧，你个daya tahan tubuh吧，無恁本事啊。無恁本事啦。Sampai該背囊骨面，該龍骨面跳啊，木跳啊，該人還吂會死。Jadi你幾多人望喺到這世界上樣啊？Jadi你無弄到，你學這個daya sempurna樣啦。無都人都曉得到一個hal yang kekal abadi吧，該係毋曉啊。Jadi你學到吧，你曉知道超，tetapi你个本身啊，你無本事啊。你曉學到超了。隻龍哥樣樣曉，八隻，來，隻，毋知咩東西，通讀到是，讀毋到是。等下來去包，去頂底度啊，頂底度，頂底包後樣啊，去，來，這下背間意思大下樣包下來啦。Jadi个komentar頂底度，下去行上去个都有讀。Jadi有一隻人，有一隻人佢跟，佢意思講哦，這個像這個Pancasona都樣个啦，這個Rawarontek啊係有樣个嘛。這個dari這個差毋多千樣變个啦，dari千樣變个Rawarontek啦。像往擺你都還無，你裡面个咧，你係講你个範圍咧，就講Rawarontek，這係有个嘛。該你學个話，daya sempurna，還無，這個咧，八隻台，哦，係哇，樣樣會八隻台，係哇，有樣个哇。Jadi吧，𠊎毋會heran个，untuk𠊎自家kan毋會heran。毋會啊，八隻台，係有樣个，有樣个。Karena人嘛無大分到知啊。Pada佢个dasar吧，像𠊎kan恁多會知个。像𠊎樣kan恁多會知，恁𠊎恁多會學樣呢。Sebenarnya kan毋強啊樣啊。Karena這個吧，這裡的啦，還無人嘛，rasa penasaran樣，penasaran，像𠊎人kan penasaran人。恁penasaran，整個个天个地吧，𠊎還會知啊。𠊎知樣个啦。𠊎知，該人家个asal usul manusia哪位來到，𠊎還會知。這sesungguhnya吧，𠊎，往擺𠊎kan前日就喊到上pencipta alam。這個penguasa alam semesta咧，樣个啦。𠊎就會知咧，樣个。恁多會知，所以𠊎全都鋪个那寫个，个書个那寫，个鋪筆个，𠊎全都那寫。寫𠊎包上來那對个kitab咧，對个kitab，𠊎還會聽。這裡一條狗，你立也立，一條狗，你立也立，立咪大幾擺。Jadi這東西juga有keuntungan untuk分𠊎嘛。Jadi𠊎學來學去吧。後尾吧，𠊎知道吧。Tidak perlu, mereka itu bukan lawan saya, yang Ali dit ba, mungkin有啥聽salah吧。𠊎吧，𠊎講，mereka itu bukan lawan saya yang sesungguhnya。佢兜今晡日吧，𠊎學到吧，dari bahkan到這個FB裡都還會學。這FB也還會學。Jadi sehingga dari自家个pengetahuan, dari pengetahuan itulah yang kita bisa dijadikan自家个topangan hidup. Dari berdasarkan dari自家pengetahuan, pengetahuan itu dijadikan pengalaman, pengalaman itu Kita ini belajar di situ, mempelajari segala sesuatu, akhirnya kita ini belajar lebih dewasa. Kalau kita udah lebih dewasa, kita mengerti mereka itu bukan lawan kita, nyong. Karena自家這兜毋係尋對手，kawan。自家這兜毋係尋對手。Yang sesungguhnya musuh yang terbesar itu bukan mereka. Musuh yang terbesar adalah diri kita sendiri. Kalahkanlah diri kamu sendiri, baru kamu mengambil suatu pedoman, contoh yang baik untuk mereka, nyong. Asal nyong ini. 𠊎學个東西係nyong。Jadi kita usahakan mental. 𠊎kan nyong講。Sesungguhnya mereka itu bukan lawan saya. Dan juga saya juga tidak perlu harus mencari lawan, nyong. Tomaina. Pada sejatinya kita mau harusnya kita bukan memusuhi, bukan mencari musuh, bukan memusuhi ataupun mencari musuh, nyong. Yang terlebihnya itu, lawanlah diri kamu sendiri. Lawanlah diri kamu sendiri, taklukkanlah diri kamu sendiri sebelum kamu taklukkan orang lain, nyong. 自家毋好想來 taklukkan orang lain, sebab musuh yang terbesar bukanlah mereka. Musuh yang perlu kita kalahkan adalah diri kita sendiri, nyong. 第幾擺呢？第幾擺？Jadi𠊎話毋會heran了，樣啦。𠊎毋會heran了啦。𠊎毋會heran。Biasa佢兜support𠊎，佢support𠊎，佢講𠊎聽。Karena 𠊎tingkatan啦，𠊎不看到恁細了，樣啦。𠊎tingkatan啦，𠊎tingkatan yang saya dalami, yang saya pelajari, karena saya menganggap itu hanya segelintir, hanya setitik debu樣啊。𠊎看嘛摎一點塵灰樣，嘛𠊎毋識menganggap bahwasanya佢都知道恁大聲細樣啦。𠊎 selalu menganggap ya. Tapi 𠊎毋mengendengkan樣啦。𠊎知這個tujuan佢sampaikan untuk 𠊎買東西。你吂sampaikan吧，你sampaikan分𠊎，𠊎 juga 知你tujuan係麼樣。Makanya，像這山道阿公都佢兩本書，𠊎話𠊎知道juga恁閒樣啦。你說𠊎電子攏、發空攏，𠊎知吧，𠊎知，就問恁多𠊎毋會講出來樣，𠊎知吧，恁多𠊎毋會講出來樣。Tapi 𠊎講出來吧，人都當𠊎發空樣。Padahal 𠊎話毋係講自家kita ini bukan orang-orang yang kurang waras ataupun tidak waras. Jadi 𠊎話知樣，𠊎知好了樣。𠊎kan無juga telepon來untuk來membatasi人，人話無奈dibatasi樣。人話無奈dibatasi, karena佢有隻hak hidup啊。佢有隻hak hidup來melakukan hal baik ataupun buruk樣。Jadi 𠊎恁多𠊎知了了，sehingga 𠊎正曉講出來樣个話。Jadi 𠊎知mereka itu sesungguhnya bukan lawan saya. Mereka itu sesungguhnya bukan musuh saya. Ya, mereka bukan lawan saya. Mereka itu bukan musuh saya. Musuh saya yang terbesar itu adalah diri saya sendiri.做麼个𠊎會memusuhi𠊎个人啊，kawan？做麼个𠊎會memusuhi𠊎个人啊？Musuh saya adalah diri saya sendiri. Jadi yang perlu kita taklukkan bukan mereka. Yang perlu kita kalahkan bukanlah mereka. Kalahkanlah diri kamu sendiri. Kalahkanlah pikiran kamu sendiri. Yang mana講到，kawan？自家腦屎啦，自家愛管自家腦屎，自家毋好分自家腦屎都管啦。啊，這了啊。Karena頭先𠊎kan講，這個gelombang sinyal yang ada di dalam otak itu, ya. 這個gelombang sinyal啊，自家話hanya曉想啊，曉想，karena佢堵落一滴吧，佢堵落一滴吧，這個人呢，pada umumnya dah diciptakan lebih sempurna untuk bisa berpikir樣dah. Tapi該個gelombang sinyal吧，佢會來吧，佢就係gelombang sinyal dah。Jadi你就愛用這個gelombang sinyal來用，這個gelombang sinyal來用kuasai啦。你愛kuasai你个otak啦，毋好分你个otak kuasai kamu樣。Jadi sehingga係講自家分个腦屎都管啊，自家敢講，麼个話自家敢講出來吧。恁久無打通人了了哈。莫講毋知買東西恁多了哈，敢立敢配合水人了了哈。Sebenarnya itu hal-hal yang bodoh。你想佢好啊，你來想佢，自家用akal sehat來想。毋係講你hanya一kalau musuhmu dirimu sendiri, kalau begitu lu bunuh dirimu aja. Berarti bunuh diri. 一下𠊎講，jadi這些𠊎講出來會吧，恁難聽，樣个。Mungkin嘛，這个penyampaian saya begini diartikan dengan kesimpulan yang berbeda,樣啊。Jadi𠊎樣menyampaikan, dikarenakan你kan想，做麼𠊎會memusuhi𠊎个人？Padahal吧，頭先𠊎講个會吧，saya ini mau mengalahkan diri saya sendiri. Musuh yang terbesar adalah diri kita sendiri. Kalahkanlah diri kamu dan perasaan kamu, gitu kan. Kalahkanlah pikiran kamu. Bukan untuk belajar menguasai orang lain, hanya. 你莫想來menguasai orang lain嘛。自家想這个，做麼，往擺𠊎分人家boss𠊎時有先啊。Tapi上𠊎盡量搞笑樣。Jadi kita sampai saya𠊎，為使自家電子龍、發狂龍个。Jadi上𠊎想以前話𠊎kan，但係話叫啥世代錯樣，毋會salah。佢為使自家電子龍、發狂龍，毋知乜追龍，个个咧咧。Itu memang karena佢个fakta kenyataan yang tidak bisa kita pungkiri ya, yang ada. Jadi𠊎吧，有terima𠊎个人，有terima𠊎个keadaan樣个。Nggak, kau nggak mau tahu gue sesuai kosakata aku. Ah, saya bah, ngai saya koma. Di situ saya tidak bisa membatasi kamu. 頭先𠊎kan講， selayaknya manusia itu yang hidup di dalam dunia ini, dia mempunyai hak hidup, mempunyai hak berpikir. Sehingga 這个hak berpikir, dia boleh saja melakukan apapun. Kalaupun佢做个kejahatan, itu hak dia. 佢有个hak untuk melakukan佢个kejahatan。佢有个hak juga untuk itu melakukan kebaikan。 Musuh kita itu Tuhan龍，你講Tuhan𠊎都毋敢哦，你講Tuhan𠊎都毋敢。這sang pencipta alam yang rendah. Jadi musuh kita bukanlah mereka. Siapa yang suka post tu nampar aja yang suka post tu. 𠊎毋會試著keberatan。Malah𠊎喊你post kan kayak bunyi. Malah𠊎喊你post。Jadi bang𠊎知佢个，你見到見本日bang𠊎看你个FB啦。𠊎看你FB吧。都老一个komik樣个，一个komik啊樣个。𠊎理理kan。Jadi kita usah講，搞FB兩班，兩班，兩班，兩班。Kalau係講dulu, dulunya mungkin kita ini baru masuk dan juga kita belum tahu yang sesungguhnya. Cuma pengen kan pun FB kau, ya. Cuma pengen pun FB kau. Tapi喊在到，喊在到𠊎人吧，毋會認輸人啊樣。像有無有一隻rasa dendam terhadap siapapun啊樣。Saya tidak ada menyimpan dendam ataupun benci terhadap siapapun. Mereka yang berpikir diri kita sebagaimana diri kita, dan apa pendapat mereka di pandangan mereka, mereka juga mempunyai hak. Karena佢kan生人，佢生人，佢生人，佢歇這隻這世界，佢有隻个腦力、个腦中、个想法，佢吧可以愛想你壞，可以想你好樣，个hak樣啦。Kamu dimain lung Jojo Guru. Kamu dimainkan Bang Jojo dulu. Hai wah, tapi tau kin pun kan ngai mbai juga 試著鬧佢，ngai juga 毋曉blokir佢dosa。咩ngai毋曉，咩ngai毋曉，kadang ngai咩毋曉搞這HP untuk來blokir人，tapi ngai吧試著吧，毋使就untuk分ngai做到个去用。Tambah marah-marah lo, katanya lo suka campur urusan dia. Al, saya litit bah. Saya litit kita saya kurang pahami ya. Kurang pahami karena dia kayak 喊到在這隻dunia啦，你kan喊到可以講到佢个kata-kata哇，可以講到這个 Dunia ini, dia kan hantu. Dunia FB哦。Dunia FB itu ya講，自家通會講面書啦，在這面書裡底啦。面書啊，這社會啦，社會這千里眼順風耳啦，這這係無？往擺這神明講千里眼順風耳啦，terlahir係untuk這下，terlahir个啦，該往擺啦，跟往擺，itu kata orang tua dulu kan，講往擺，往擺老人講千里眼順風耳啦。Jadi，佢用該个六壬仙師去算啦，用該个千里眼去聽，你用該千里眼去看，順風耳去聽樣啦。Jadi佢terlahir到今晡日，佢terlahir到今晡日，今晡日啊，在這面書裡底啦。啊，在這含个nyata个啦。Nyata往擺佢个自家，這慢慢兜事情嘛分佢先講出來，講出，tapi yang dijadikan nyata untuk yang sekarang yang mana千里眼順風耳啦。這kan，你講一句話兩句話，順風耳kan，含無順風耳，含無這kan含無面書。你講話，佢台灣自家你講話，台灣有个聽到，香港有个聽到，bahkan美國有个聽到，樣啦。啊，這樣形了講。Jadi𠊎 mengerti kan樣形啦。像个，像這自家bermedia樣形啦。所以𠊎試著，𠊎試著kan sah-sah aja樣啊，sah-sah aja。你kritik𠊎，你post𠊎，itu hal yang wajar樣。Karena kita ini tidak ada yang harus boleh disamakan pikiran kita樣。Teu𠊎，哪samakan pikiran saya dengan pikiran Santo Agung. Berarti saya ini kan memaksakan kehendak orang lain樣啊，自家paksa人家像𠊎paksa佢，像𠊎樣形啊，該有可能个無啦？該無可能咯，該樣形。Karena佢kan juga hak untuk berpikir樣啊。有个hak untuk berpikir, hak untuk mengambil自家tindakan, hak untuk mengambil自家perbuatan樣形啊。係無奈啊？啊，像kalau自家，像自家較辣哥樣形啊，umpama kan自家較辣哥樣形啊kan。Ya kalau guru tadi sibuk tadi mau nyuruh gua kirim ke Alung. Jadi像自家較辣哥樣形啊。這kan哪樣形？你搞出這个public裡底kan超過1000戶人可以看，樣形啊。Kan tergantung𠊎dari𠊎 nilai樣，𠊎 nilai啊。𠊎講个話，你都kan可以gugat nilai𠊎樣啊。Kalau你笑生氣，乜愛笑佢；你笑毋生氣，你會bully，乜毋會做麼个樣。Karena這話，自家無奈salah人來樣啊。正有啊，正有奈disamakan吧？這下你頭先自家講啊，hak hidup, hak berpikir, hak berpendapat, hak perbuatan樣啊。Lu marah, lu marah-marah tampalak. Kalau lu marah-marah tampalak, yang mana? Sayang tampalak. Oh,係哇，啊，這兜吧，啊，這兜kan有一个意思講到。講到个pro就有个contra，有个pro有个contra，有兜人kan，這係毋係講masalah自家鬧佢。自家恁樣講，bukan dalam arti kita itu membenci ya，樣啊。這kan含一个kritikan。𠊎都毋會無kritik。𠊎都毋會無berpendapat。𠊎都毋會無kritik你，𠊎都毋會無berpendapat untuk berpikir hal yang lain樣啊。Karena𠊎kan有隻hak juga。Kalau係講你毋肯，你毋肯來講，你毋肯分𠊎 kritik，你毋肯分𠊎 berpendapat。Ya，你莫tunjukkan，kamu tuh jangan tunjukkan di publik sini，樣啊。Kalau係講你tunjukkan，你tunjukkan分𠊎， 𠊎kritik到你，ya kan？你喊𠊎毋好，berarti你kan menahan 𠊎个kewenangan sebagai一隻人，有隻hak asasi manusia樣个。𠊎隻人，你batasi𠊎樣个。你kan毋做得，人kan毋做得batasi人个。Mana曉，lalu你喊𠊎像你樣形啊？你就kan曉像到𠊎樣形吧？ Jadi，像該兜人kan樣形，有一部分kan，佢試著盡衰个樣啦，盡衰kan。盡衰搞分人家立短褲樣啦，立短褲啦。該雪妹妹kan賣短褲juga，賣短褲kan。啊，jadi這个意思講，喊佢个perumpamaan樣啦。啊，雪妹妹mungkin kan有一隻HP atau兩隻HP、三隻HP atau五隻HP，𠊎毋知啊。Jadi，這个𠊎kan，你講話mungkin𠊎講到雪妹妹樣kan。講了妹仔來啊。這下，佢拿个HP啊，佢用个，用辣𠊎，umpama kan，這kan umpama，這𠊎想啦。Jadi係講佢愛辣𠊎樣形啦。辣𠊎，毋係講一條短褲，mungkin佢賣短褲，該燒抽出來一個洞，該辣抽佢个HP啦，辣抽kan。Jadi kan一個洞，menjadi gunung kan。Jadi pada akhirnya apa？看毋到了，辣到看毋到該隻HP啦。Yang menggunung itu, yang menggunung itu，佢毋係辣𠊎哦吧？Jadi kan短褲啊變開gunung。Tetapi佢个tindakannya, satu yang saya lihat, satu yang saya berpikir, itu sesungguhnya tindakan yang paling bodoh, paling konyol ini. Ini kan tindakan yang paling bodoh, paling konyol ini. Kan masa kau ngah, masa kau電子那樣。Kan masa kau ngah, masa kau電子。Sesungguhnya吧，你講个人吧毋會ngah，你講个人吧毋會電子。該个，該立个啥呢？立啥呢？過ngah，過電子了。到買東西那，真係啦，umpama kan，這下kan，這貨kan過買啊，到買東西你撿起个相，langsung配有水一下HP樣。Apakah orang itu akan tersakiti? Tentunya tidak. Jadi yang mengambil ke kesimpulan bah, yang berbuat sedemikian itu adalah orang bodoh. 你就係講，你講你吧，該𠊎人聽樣个，你毋係講，毋係樣个，jadi這下啊，𠊎講啊，jadi佢話分个HP都夠用，你个就看，你就對哦，用佢買紙毛去煮啦，嘴毛去煮啦，樣啦，會不嘴不靈不obat樣啦。Jadi該𠊎話belajar dari這個kesalahan啊。Saya belajar itu dari sebuah kesalahan. Jadi，今晡日吧，𠊎想到吧，hal-hal yang dulu itu perbuatan yang bodoh. Jadi，自家還樣形吧，berarti orang itu kurang dewasa. Dia dari dulu belum pernah dewasa, masih tetap seperti itu. Dia sekolah itu hanya sekian tahun, hanya tetap kelas 1, hanya一號樣。讀一號佢無上班啊。Jadi kita sa兩班人berpendapat ya. 該上一陣往擺自家kan biasa搞lift，搞lift biasa自家分人家出了merasa itu sangat tersakiti ya, tersakiti sehingga diri kita tidak bisa terima. Ah, saya saja cakap kok, Pak. Sesungguhnya yang perlu kita lawan itu bukan mereka. Mereka itu bukan lawan kita. Karena kita belum mampu menguasai diri kita sendiri. Kita belum mampu menguasai diri kita sendiri. Malih, ya. Tumben tampalak mabuk. Mabuk mai. Lagi minum dia. 你喊佢罵𠊎啦，喊佢毋使金力，罵𠊎罵30步也係，𠊎都毋會pusing啊。頭先𠊎無做過，做係樣个，無有係呀。你一眼像𠊎做兩年konten咯。你喊我一開，ini sesungguhnya ini adalah Sebuah lelucon lah yang dah. Dia kayak lelucon, tetapi saya ini tidak merugikan dia, yang dah. Mungkin apakah ini termasuk pencemaran nama baik? Tentunya tidak, yang dah. Tentunya tidak. Dia kan kok ini pandangan. Kok ini pandangan. 所以𠊎講，所以𠊎來講呢，bagaimana應該兩半看，兩半想，兩半來tanggapi。這擺你拿去分个ahli bahasa, ahli forensik啦，該這个ahli bahasa，這profesor啊，你喊佢个pendapat untuk𠊎个一個意思atau bahasa，你喊佢來selidiki先樣。Cuma你這擺mungkin吧，kita sa講，kalau這擺，這擺一個pencemaran nama baik atau麼个東西，tentunya tidak，樣个啦。Karena係講你毋係讀這書个人，你毋係讀這書个人，tentunya你毋知樣个啦。其實有恁多bahasa吧，bahasa lelucon gurau ataupun意思講到自家sengaja untuk menselidiki, tapi tidak sedemikian lah yang kena. Memang你講个bukti memang ada buktinya, 有个bukti啦。Tapi tujuan kita tidak begitu。了，有開有一隻人啦，有一隻人，有一隻人merasa tidak terima, sehingga佢melapor. Melapor dia, tapi dia melapor人吧juga毋曉berbuat apa-apa。佢無本事啊，因為佢無這kewenangan。Jadi係講misalkan呢，這時佢有一隻个tersangka，有一隻个korban。Siapa korbannya misalnya，佢就佢dirugikan ataupun ada, ataupun佢就dicemarkan nama baiknya樣ada。這時佢有个dasar，有个dasar啊，會帶下來。𠊎係無時間樣麼人，𠊎就講無時間愛，每一人𠊎愛sebut个名啊。像mungkin kan Paulus kan無搣𠊎，lalu𠊎先做係這樣形來啦，這樣形來講个，berarti𠊎kan sengaja搣笑你Paulus，atau雪妹妹𠊎先樣搣佢啊，berarti𠊎kan無dasar个吧。像𠊎講个話有个dasar个樣。Jadi有个sebab，有个akibat，有个ganjaran樣。分明咯，kawan。像這本下人𠊎那berarti saya ini stres樣。𠊎吧stres ini樣。Kalau係講本下人啦，𠊎那dijadikan konten, berarti saya ini orangnya stres樣。Tapi𠊎kan lelucon。Kan lelucon. Tapi佢兩半tangkap kan, 佢兩半tangkap itu kan bukan urusan saya。佢兩半tangkap ada。該个urusan啊，tapi𠊎吧有隻客，𠊎有隻客啦，𠊎有隻客好買東西。𠊎吧毋係去，bukan mengambil suatu tindakan anarkis ataupun merugikan siapapun樣。這吧𠊎有客，有个hak hidup，有个hak sebagai一隻人，hak untuk berbicara, hak untuk berpendapat, hak untuk berpikir, hak untuk membuat konten ataupun berbagai macam樣。這吧memang pada dasarnya kan人生生樣形。Rasa penasaran樣dah。這biasa樣啦。Kadang𠊎吧讀這書个人了樣。𠊎讀這書untuk來鬥今晡日吧，sehingga𠊎曉講出這句話。Bahwasanya saya ini belajar dari sebuah penderitaan sehingga saya ini bisa dewasa dan juga saya bisa menemukan di mana letak kedewasaan saya樣。Ngoceh, truk kerja jangan makan. Nek istri, oh, makan istri ya. 這樣形啊。啊，你這kan，啊，你這像𠊎untuk來jawab你juga mungkin你知道kan。你知道mungkin吧，該下啊，kamu yang merasa kebakaran jenggot yang ada. Kamu yang merasa lalu pada akhirnya apa? Pada akhirnya 你kan可以juga berpikir，你个hak pikir，你還無hak pikir ada。Kamu boleh saja juga memikirkan diri saya seperti apapun gitu ya。你也講過了，講過了，𠊎會曉識到該100年了啦，到該10年那樣啦，到𠊎無做事， 𠊎分𠊎老婆去養樣个啦。𠊎分𠊎老婆去養，karena佢就佢本事養𠊎哇，𠊎都毋係喊你養樣个啦。啊，你吧，啊你，啊你吧，你都mengasumsi tentang一個kepribadian个啦。Mengasumsi一個kepribadian，menceritakan一個kepribadian，你sebetulnya恁salah樣講話哇。話恁salah話，karena apa？Selagi𠊎知道佢還本事，dia tidak keberatan，intinya apa？𠊎毋會rugikan到你樣形啦。你吧，mungkin kemungkinan啦，啊你都還無一個rasa iri gitu, iri，啊你都還無boleh dikatakan dengan rasa iri樣形啦。Sebenarnya你嘛無本事像𠊎樣形，你嘛無本事像𠊎，sehingga你嘛你樣曉想。想tentang𠊎壞處，tapi𠊎壞處你樣想，𠊎又个毋會做麼个。Kalau係你講壞處又个，好講壞處，atau你hanya講untuk來berpendapat又个毋會做麼个樣啊。Intinya apa？𠊎知你吧，kemungkinan besar吧，kemungkinan besar ya，你都還無iri樣。Tapi你iri毋會做麼个，karena你有隻客樣啊，你係客。所以話𠊎講啊，你這個siluman咧，毋係講一隻，mungkin無話一隻恁難對啊。你1000隻咧，1000隻siluman bagi𠊎啦，𠊎都當佢毋係一個半個老頭牙樣啦，當佢1000隻siluman啊，當佢毋係啦，當佢毋係半個老頭牙樣。Jadi𠊎放𠊎木馬肚吵吵吵啊，一兩下吧，分𠊎一下一開兩口，一開兩口啦，一開啦，一口一口樣啦，啊，到三開一口樣啊，兩開一口樣啦，兩開夾去兩開樣啦，一口樣，一大隻一大隻樣啦。Jadi，這吧，𠊎毋需要untuk來terlalu tanggapi，因為𠊎吧，這吧，自家吧，自家吧，sesungguhnya saya sudah menang dari kalian樣。𠊎贏忒你兜儕了。做麼个𠊎會講𠊎贏忒你兜儕了，kawan。Jadi，往擺个強bully𠊎人話juga udah tidak pernah memunculkan dirinya, mengasingkan diri, bahkan sampai memblokir kita. Ya, nanti blokir自家ya. Dia juga有隻hak untuk blokir自家。Tetapi𠊎知道吧，佢毋係𠊎lawan了。佢毋係𠊎lawan，佢對𠊎毋贏了。佢對𠊎毋贏了，佢無本事了。該seiring waktu吧，seiring waktu咧，時間吧，慢慢行到該去了。佢有隻佢个masa untuk分佢，有隻佢masa untuk分佢。Karena saya ini kan belajar dari kebodohan ini. 人乜學精哇，人乜學精。係人先學精嘛，佢變聰明。Karena saya ini belajar dari kebodohan, belajar dari bodoh dulu aja. 𠊎先學个𠊎啊。你學了𠊎咧，正曉變精。人無想kuasai人嘛。像𠊎講𠊎話，愛樣形啦，愛啦。Mungkin你兜人會分𠊎bully死到今晡日啦。Tapi𠊎毋會啦，𠊎因為𠊎無樣心肝啦。Karena𠊎人啦，𠊎理解就到吧，𠊎个人memberikan hal-hal yang positif aja lah, positif. Dan juga saya ini adalah orang yang pernah tersakiti dan juga pernah menyakiti. Jika apa, yang hal-hal yang positif ya. Cuba bayangkan 恁凶，恁凶佢兜儕搞FB搞到啊。Karena無一隻kemanusiaan个人啊。Jadi到今晡日𠊎想一陣吧，到今晡日𠊎想一陣，想來想去，seharusnya bukankah manusia itu harus memanusiakan manusia, kan begitu. Tapi往擺吧，毋係，往擺吧，manusia itu bisa menjadi binatang, ya. 人吧，無隻人類哦，無隻人性，無隻人腦的，該死死係會的。Manusia ini pernah juga yang di dalam media sosial ini pernah lebih parah daripada seekor binatang yang ada.意思𠊎講該死死係會的。Kalau係講佢人kan，佢人kan，毋會樣形，毋會樣形的。Jadi，啊，你在你media裡底的。人juga食，人啊，juga食啊，lebih sadis daripada seekor binatang樣啊。道理下juga還有ya，道理下juga還有，tapi kan個人个pikiran，個人个pikiran，𠊎毋係講semuanya itu，𠊎毋係講全部本下本下。所以masa kam，vonis tentang自家个背，𠊎有个hak untuk好來memberikan自家pandangan啊。𠊎有个hak untuk好來berbicara，有个hak untuk可以untuk來menanggapi个樣。Kita saya bebas. Bebas ada. 全部人bebas ada itu. Kalau係講人ada，人佢無一個kebebasan。Berarti kan意思講到intoleransi咯，無隻toleransi咯，樣啊。Toleransi juga無喺度。Hak asasi manusia juga無喺度，無手。你變一個國家啦，變一個國家咯，korup樣。你係好愛dalami了啊。那𠊎kan 𠊎 mendalami untuk研究，研究。Sesungguhnya Pak，毋係幾多所壞，毋係幾多所壞。這tergantung你仰般形pikir，tergantung你仰般形想，tergantung你仰般形想，仰般形論。這擺𠊎頭先自家講嘛，在你看个話salah嘛，belum tentu佢salah。該貨你看佢salah，belum tentu佢salah。你看該貨佢錯，belum tentu佢錯。幫我佢錯手。你看aja。該最salah人aja，還有人講佢背。Padahal kalau kita pikir, dia di dalam 100人啊，100人嘛，差不多嘛，kebanyakan嘛，90%嘛，都nilai佢salah哦，吂講過佢會salah，吂講過佢會salah。你殺人kan salah，殺人kan salah。殺人啊，tentunya pasti salah了，pasti divonis哦，divonis。Pasti dihakimi oleh hakim樣啊。Tetapi佢个就隻dasar樣，佢个dasar係麼東西樣。Jadi還有个pembela佢啦。𠊎係美國media吧，看。根本應該美國media吧，𠊎讀書啊，𠊎講佢啦。Tampalak sudah pecahin botol minumannya. Memang dia pecahin ke botol? Kita sih dari Tuhan banyak kaya. Ini Tuhan baik yang. Mana pecahin, jangan hanya sekedar untuk pecahin. Yang isi dia, ngai Tuhan baik yang. Ini menurut lagi, kai punya juga, ya si pau to kok set ma. Ngai baik singkang. Coba bunga siung ah. Itu suatu permainan trik. Trik anak kecil. Cuman ngai kan main mengungkap tentang 佢个rahasia樣啦。係你喊𠊎講，你講你个apa? Mati rasa. Yang mana講mati rasa? Kan佢講，錯講哈。係你喊𠊎講，𠊎講佢mati rasa，因為到佢情到了半喊喊，了半喊甜，喊苦，了半喊辣啊。Karena佢食嘛本來骨湯个到啊。Kalau Tampalak sehat, kamu nangis lalu. Oh, tentunya baik. Tentunya𠊎想到同埋𠊎阿哥會死啊，𠊎講啦。Bahkan mungkin𠊎下去吧。𠊎雖然𠊎毋曉做一隻大把牽輪个啦。Setidaknya吧，𠊎尋隻Mawar花，𠊎插个地去啊。𠊎這个往擺𠊎食除了你，𠊎个吞个地吞扎扎个啊。𠊎講過無人買个啦，無人買个，全部人鬧手个哦。𠊎話，𠊎無本事，佢棺材啦。今日買本事，𠊎無本事，徛到个公司上面想佢不起。無變咯。無變啊，嚇，這个無本事徛，無本事徛到公司上面。你想叫對去。想叫對去juga，這个jasad juga diterima alam啊，樣啊。你死个啥會食佢了，嚇？你毋會食佢了啊？麼東西juga會食佢，該風險都會食佢。既然無用个人就，該jasad，你想个，你無來買个jasad juga diterima alam。𠊎乜minta maaf了啊！𠊎乜minta maaf了啊！Bahkan啦，bahkan該本日个permintaan kan樣形。佢本日佢kan討bahwasanya佢講，你有得買，你有得買，所以𠊎分佢5萬盾。分佢5萬盾。啊，這sesi yang kedua，𠊎就分佢一樣个100 bihun，兩renteng masako，過了竹筍，100竹筍，1 kilo春。啊，頭先佢翻靠田來，佢翻靠田來，佢第三个落个sesi， tahap yang ketiga dah. Tahap yang ketiga. Ke sesi yang ketiga kan兩包煙四包麵。小妹佢講membatalkan啊，membatalkan。𠊎毋愛佢講啊，𠊎毋愛四包煙，𠊎毋愛兩包煙四包麵，𠊎毋愛。𠊎問佢愛買，佢講啦講，變忒啊，佢愛三hek，三hektar泥啊。Jadi佢biasa同𠊎立kan，𠊎又講起3 hektar泥kan。哦，𠊎啦講係講3 hektar泥，𠊎都毋曉。𠊎老實講，𠊎毋曉。因為該泥哇，warisan dari𠊎丈人老分𠊎兜儕。Jadi係講到，該𠊎hak milik mungkin吧，多多少少係分你。像三卡龍包𠊎都還曉啦，曉。裝落卡龍包肚个，其他山曉用分佢个樣啊。該3 hektar泥𠊎都吂曉。係三卡龍包泥𠊎都曉。佢講討鐳，愛鐳了啊，愛鐳三四百條啊。你嘛自家食酒个都utang啊，煙都utang啊。Jadi𠊎討隻keringanan啊，kan hal-hal yang wajar yang kita。該tuntutan毋安排。𠊎毋曉𠊎講，佢毋愛，差不多啦，落到tahap yang ketiga佢毋愛。Tapi啦，佢juga udah開bengkel，毋使去啦，講。佢開bengkel整腳車。佢講無買頭教佢了，意思講到，ya, syukurlah dia bisa merintis, berdikari sendiri untuk membuka suatu usaha kecil lah, ya. 兩公婆，帶隻細伙，開bengkel腳車个，當腳車，家姐靠天分个。Tampalak，樣你腳車會點來整？係話無變咯，這樣。腳會賣過都無鐳个。講到會點壞啊，係話个，買到較便宜个腳車个。講你做麼工作了？無个，山口洋，山口洋你乜知，用山口洋恁尋工作做。你做麼个？無做麼个，𠊎談現場講个。哦，用你做過身啊？毋係，用係無過身。𠊎在看啊，𠊎在看啊，在你media裡底。還有談到，談到个樣，談到係談到都談到，談毋到都無變咯。用愛看你恁勤樣吼，到時用愛看你正頭車个哈，講係話，哦，係用人來樣。講老婆帶人來帶樣，佢先生个老婆，係話用啥啊？老婆愛來生樣，無生曉樣。佢正頭車。你樣，佢老婆應佢，買東西樣，買貴樣。老婆隨便都會按時，老婆隨便都會按時講，買東西樣，你來共𠊎彈，你用來鎖个螺絲樣。佢對个腳車鏈，其實對係那個妹仔屋企。嗰啲走緊出咯，時間都走緊出。屎朏無洗啊，褲恁走跌啊，目鏡恁走了爆啊。就講到有rencana愛開bengkel咯。Rencana咧，若愛開bengkel開腳車啊，jadi你有啥曉support無用？Jadi你曉多咩少少咩派啊？無100,000 5萬盾juga毋會做麼个啊。Kalau係無100,000 5萬盾juga毋會做麼个，意思sponsor樣啊。Karena人个東西，呀，自家都manusia itu tidak bisa disamakan啊，有个人kan苦kan，呀，佢苦自家kan搏佢，像往擺樣kan真，往擺kan辣波juga食呀。食juga berdikari untuk來merintis學麼个食啊，樣啦，bangsa berdikari,佢berdikari melalui itu netizen kan。其實有在keberhasilan个，kawan。Jadi，佢賣食，賣个gerobak賣出berarti kan hebat啊，樣啦。Jadi mungkin kan佢開个車店，像該樣kan，條路哈，像該人家賣食啊，樣啦講，賣食个人樣啦，佢當隻gerobak。佢這下賣講10年，maka毋曉做頭路个人，bagi𠊎毋曉做頭路个人，該吂曉做頭路个人啊，該都吂曉berbisnis个人啊，該都無讀書个人啊。有讀書个人曉做頭路个人啊。佢會知兩班喊到memperkembangkan usaha dan juga mencari pendapatan yang lebih besar aja mah. Jadi ya, yang ini lah. Zaman佢kan讀有書个人。Jadi佢也賣了食吧，你還要請賣个食，佢鐳會得到恁多，你想下。Kalau langsung个gerobak賣手kan，佢鐳得到幾多樣？啊，這都喊到，喊到mindset dan pola pikir yang berbeda樣。你想下啦。可是beda吧，kawan。這是dua pola pikir yang bertentangan dan juga yang berbeda。像你都想kan講佢𠊎，tapi𠊎講佢真，𠊎啦個真嘛。你想一下，你好買辛苦啊，你當開gerobak，也賣食賣講10年，也賺，該暗有收500,000、600,000、700,000。佢今日佢收500,000，該个gerobak佢賣收啊，曉得到四條鐳啊。你有啥？你做生意啊？佢賣食收500,000，賣食收500,000，gerobak賣三條半，langsung四條落袋，chop啊，chop啊，又落袋啊。Jadi佢都乜愛像鳥山樣做頭路做久久啦，佢無法免過別樣頭路愛做嘛。係無奈哈？佢無法免過。哦，你啊，𠊎賣食𠊎飼料啊，賣食𠊎飼料，𠊎法免過別樣个了，樣啊，開腳車店了，樣啊。𠊎恁setuju向佢樣形。因為哦，佢敢mengambil一個langkah dan juga keputusan啊。啊，佢愛樣做久久个。做頭路做久久，該都毋係做頭路。該都喊到mencari makan untuk makan sehari-hari个樣啊。愛跈辣哥學，愛跈辣哥學啊啦。Sebetulnya bikin usaha yang tepat itu paling lama hanya 5 hari个樣啊。像佢kan賣kan賣5日啊，賣忒啊。賣忒佢kan知了，一日賣到2萬銀，第二日得到幾多鐳，第三日得到幾多鐳，第四日啊。佢第四日佢知个天無dukung佢啊。佢知个天無dukung佢。這下你kan做頭路。Kalau係講你知這个頭路，个天無dukung你，untuk apa你來lanjutkan？啊，佢个keputusan過強。Jadi一做鋪𠊎賣手佢个樣，个gerobak𠊎賣手佢毋使做。Jadi𠊎轉嘛，嘛得到過多鐳啊。這个腦屎過好。个腦屎過好啊，kawan。你係，佢兜人錄到牙，用恁牙啦，叫啥錄到，錄到，叫到佢無用啊樣啦。啊，還無該兜啥kan，毋知還，佢个，這還無，佢个tata kelola bisnis樣般形个cara啦。所以自家講，人kan有隻hak，人有隻hak untuk mengambil這個keputusan啦。佢知吧？佢知這下ekonomi sulit啊。Jadi，這个sepak terjang嘛，愛兩萬銀，愛兩萬銀啊，佢不知。佢个jam terbang嘛，jam terbang嘛，毋係講hanya走到兩支柱啊，mungkin嘛講半支柱了樣。該𠊎阿哥賣頭路佢無做欸。賣豬肉kan，賣魚。做豬哥啊，也有閒時啦。Bahkan做豬哥啊，佢賣豬肉啊，佢毋係hanya淨賣豬肉吧，有做豬哥了啊。你問佢有贏無啊？像你有啥pengalaman，比如像落去，你有啥曉賣豬肉，paling你賣豬肉啊。你賣豬肉，你曉做豬哥無啊？其實曉吧。像你兜人賣豬肉，paling叫三餐咯，哈，燒肉哦，豬肝哦，豬腸、豬肚，哈。佢賣豬肉吧，langsung曉做豬哥了啊。Itu pengalaman lagi啊。佢夠pengalaman个人啊。Cuman sayang到吧，sayang到吧，佢blokir𠊎。𠊎成日有看佢live，有人live Gundam𠊎都𠊎有看。無人live Gundam𠊎無看咯。到時𠊎聽人哋說，跟羅海平个live个。你啊，買東西，傻傻傻傻恁樣，買東西，來下樣，𠊎tahan，tahan咧樣个貓，tahan佢坐个腳車个螺絲嘛，个螺絲跟裂煞裂煞又一隻都樣，該毋曉樣tahan嘛，sebenarnya apa？曉單煞鎖，該腳車輪跟，這曉裂煞手裡tahan去，裂煞鎖裂煞tahan跟，tapi佢跟，今日開意思講到這个轉到啊，轉到啊，bahwasanya di dalam rumah tangga harus mempunyai kerjasama yang baik，恁樣啦。Kerjasama yang baik，jadi老公嫂煞分破tahan恁樣。分破tahan，𢯭手𢯭手樣啊。到尾日了，supaya dia segala sesuatu berjalan dengan mulus dan lancar樣啊。Dia kan好jurus pamungkas, pamungkas Imlek sudah dekat樣啊。恁該路，像𠊎，該東西全部𠊎家私啊，你毋愛買，因為你喊隔離打，叫滅亡啊，念佢tahan，根本你單儕也做天光啦。Jadi，啊，你這喊persatuan無買酒啊。念自家來，自家來，單儕个滅亡去了。最尾自家單儕个做天門嘰哩咕啷嘰哩咕啷啊。Masa天頭呢，像那個時還有嫂嫂啊，還有嫂嫂好𢯭手啊。你這下會啊，會鋪信教誒，會鋪信教自家啊，也會啊，無信教強笑呀。沒金啊，都笑，沒金無笑，該也會咧，langsung信教呀。你同下講下，佢一會langsung信教啊，你敢會曉啦？佢講，佢老婆講，結婚講你个樣，結婚講你个樣，做麼儕？拉拉个。哦，該無打交樣，該無打交樣。你試个。啊嘛吼，兩班做兄弟哦，兩班係辣哥樣啊，自家都係佢辣哥啊。用拉拉个好講你啊，係麼儕？哦，該無打交樣啊。你愛記住講，你dan orang tinggal punya，吐毋到這個。係啊，樣。係啊，拉拉啊，哦，無打交樣。到啊，真个，啊，樣酒仙樣，用酒仙。哎，人都無講佢，哎，酒精好个。乜無講个哇，乜無講，自家阿哥乜無講佢哇，哈。該自家你兜跟親親戚戚，全部跟親戚，但對人親戚親戚有講話啦，啊？都無講話都毋係親戚都無數啊，係無哪講啊？該个親戚，都親戚無講話，berarti都無數啊，自家都細辣哥啊，哈。自家都細辣哥啊，細傻傻个喎。Masa會無講个哈？會無講佢个喎。該無講佢，你無入哦，你大山肚个歇哦哈，著講哈。佢大山肚係到个。毋好講佢兜啊，佢毋好講佢兜啊。佢毋會講𠊎哪樣，毋會講佢，毋好講佢，毋好campur佢生死兜啊。其實毋知你喊campur，mungkin話，佢都agak sedikit lihat啦，意思講到，老人家講無，有生跌生跌，喊到stres ringan啦，吼，stres ringan啦。佢毋知mencampuri，該berpendapat aja，該pandangan aja ada。佢毋知，佢都人嘛，打理佢，麼儕會打理你？你想一下，打理你本是打理人嘛，你本是打理佢嘛哈？你打理是打理有時就，有番婆細婆咧，愛買衫褲分佢過年咧話哈？過年買衫褲分佢，買紅包咧話，愛分佢紅包咧話。貓，貓个老人个無。𠊎今日講，好咯，你都幾日幾夜了啊？幾11點鐘哦，𠊎今日入來啦。感謝semuanya ya, sehat selalu ya。𠊎東西還吂休息啦，做好咯，做一日，你無過多啊？做1點鐘，你八個1點鐘啊？做1點鐘，你八個1點鐘啊？𠊎今日入兩輪今日咧，你輪最久个，去年你咪知，對omset啊，去年係對omset个哇。感謝ya semuanya ya。Beda apa kamu tinggal di bumi dan orang bule tinggal di bumi punya kapal induk. Kapal induk. Yang mana kapal induk? 𠊎毋分明呢。𠊎毋分明，該荷蘭話語寫到恁深个。該𠊎喊一隻profesor來mengartikan這个bahasa。有理位置。